السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المعبود بقدرته، المشكور بنعمته، المرهوب بسلطانه، تعالى جده وتبارك اسمه ولا إله غيره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ikhwani fillahi, raha ridjandjiya oharimwa e darasa yahatru, raha ridjandjiya oharimwa e temu yahatru ya usiku wa leo, ngamdjo trendezana ndrongoo wayili watiti ngeri ndjiye oharimwa ye temu ne mada yahatru ya leo. Ikao ngarombo Mwenyezi Mungu ritsudo répéter haku. Ngarombo Mwenyezi Mungu ritsudo répéter trois fois, quatre fois. Sha eka ngapvo ndrongoo ra répéter une fois, deux fois, wakati Mtrume alayhi swalatu wassalam haka udo répéter, eshele wandru waelewe ndro ze ndrongoo zindjiye ndro. Ezo ngapvo wakati udo répéter mbapvi sha, ngarombo Mungu ritsudo répéter haku. Na utsaha samaha uka e darasa yapvira, tsikatsi ibuliye e télé, ye télévision eka ho dingoni. Halafu tsifanya pause, sha be se pause kedjakiri yandjiya. Halafu wandru wakauone télé pvo yakahenda. Hayizo mimi ngapvo wandru wakopveha ze commentaire, uka zime télé, sha mi ndjakauona ze commentaire. Hauka eka ngamtowe darasa, ngamdji concentré nizo nambao, sha mi tsido angaliya ze commentaire wandru watriyao. Mi utimize darasa, tsilimba hindru, wakati ya uvumwa, ndo wakati nikoangaliya ze commentaire. Mi enda tsisomo ze commentaire après. Sha wakati nifanya we darasa, mi tsido angaliya ze commentaire, wakati ngapvo dondja commentaire mbapvi nione, sha mi kado dji concentré harumwa commentaire nangaliya. Hayizo ngamdjo unisamihi, hauka pvwaka e télé kahenda, wandru wakaunambiya ka zime télé, na mi ndjakauona, izo wandru wakaudwandziha haku, hayizo ngaritsaho samaha, hauka mwanadamu ye ukoseya, kapvatsi mwanadamu yakamiliha, itso tsi nde yatolwa ye nyongo waye she Mtrume Muhammad, swallallahu alayhi wasallam, wo nde yatolwa ye nyongo. Si radunga pvo piya sina makosa, mwanadamu makosa. Si radunga pvo piya sina makosa, sina ndjema, kapvatsi mndru udjo kamba ye parfait. Sontsi piya kapvatsi parfait sisi, hayina mndru ngena foti, ngena kosa, ngena ndjema, ngena mbi, sontsi piya. Hayizo, ngaritsaho samaha eka pvo rakarabule télé, ratsuishiya, rawahi raibaya. Iyo ndiyo ritsahao samaha. Baanda yapvo, raha ridjandjiya tsena oharimwa ye darasa yahatru watukufu. Ngamfikiriya ukana ye video ngendao, ngamwishiyao nyontsi piya. Raha nidjandjiya ngaridjo urenga wana dakika wayili harimwa ndrongoo mbili, ili rindjiye oharimwa ye darasa. Na uomba Mwenyezi Mungu owananyasi waho mdji wa Mtsamdu ya Washili. Ngamtsaho e mashababi waho mdji wa Mtsamdu ya Washili waonane haraka, wafiksewa omuhadhara udjo ukaya apvaha yahe Ramadhani. Mwenyezi Mungu adjaliye ritiniye shime, rishahishi ze ndrongoo izo, udjo usaidiya ye omsihiri wa djumwa waho mdji wa Mtsamdu ya Washili. Hayizo, djomba Mwenyezi Mungu waka wasa ngwandzo wafanye majlisi, wasa ngwandzo wafanye mihadhara. Hayizo, ridjo tsaha wananyasi waho mdji wa Mtsamdu waonane haraka, wapange ze habari zahao haraka, wangaliye dimanche idjo uka apvaha yahe tumu ya Ramadhani, ili wandru wasaidiye omsihiri uwo. Baanda yapvo tsena, hayina mndru ika ngudjo kandza asaidiye haraka yasaidiye omsihiri wa djumwa ho mdji wa Mtsamdu ya Washili, ikao sa e beto yandiso trilwa, ngapvo mwananyasi ulo Paris, wambwa fundi Azali, ngapvo wananyasi tsena ulo Marseille, ngapvo wananyasi Abdillahi, ngapvo wasa tsena pvoko, mwananyasi Abdillahi Hassani no wasaya, ngwao madhwamana, ngapvo na mashababi na wanawashe, ngapvo wanashe wahatru tsena ho mdjini ka wahantsiwa madhwamana, hayina mndru ika ngwandzo apvehe omsaada wahahe, hayizo eka ngutsaho ze connexion, au ngutsaho ze communication, ya ushinda yaparise namna djo ushinda yasaidiye mbapvi omsihiri, na nidjulize, ngamdjo mdjuliza owandru wastahiki, yatsitsonika hayina mndru sha na nidjulize, ngamdjo mninka owandru wastahiki, ne namna djo ufanya, yapvehe omsaada wahe, omsihiri wa djumwa, waho mdji wa Mtsamdu ya Washili. Hayizo, baanda yapvo ngaridjo undjiya oharimwa ye darasa, raha ridjandjiya oharimwa ye darasa yahatru, ye temu yahatru, raha ridjandjiya, si toujours, si uvumbwa Mtrume randzi. Si uswifu Mtrume be sho dakika mbili, ngeri ndjiyo harimwa e temu. Hayizo, iyo nde nukta ya pvili ridjo ka undjiya, rivumbwe Mtrume mbapvi, ngeri ndjiyo harimwa e mada yahatru. Raha ridjandjiya harimwa ye mada, nganitsaho, nyontsi piya mridungao, ngarandzao, sontsi piya, si wandru ikao ngaridungao ze darasa, tsudjo andza ze commentaire za mwando, ripvime, rangaliye, owadunga we darasa hakuu, hauka eka tsende tsangalia ngamono ndrongo za 5000 personnes, zuhi zitsanu za wanadamu waono darasa, ngaridjo rihundru 10000 personnes, ngapvo hata video tsono 20000 personnes, darasa yaonehana wandru 20000, yo tsi washashi, 20000, 20000 personnes, ngapvo zonehao na 30000 personnes, ngapvo zonehao na 8000 personnes, ngapvo zonehao na 10000 personnes, wanadamu wendji. Hayizo ngarandzao riwone, ewadunga weze darasa hakuu ndo walondaho. Hayizo ngarimtsahaoni, ngarengao 2 minutes ya uvumbuwa Mtrume alayhi swalatu wassalamu mbapvi, ili rindjiyo harimwa e thème. Ngaritsahao, hayina mndru yadjoshinda, yadjivumbuwe, yadjivumbuwe iho ikao ndiho yaliyo. Hayina mndru yadjivumbuwe iho yaliyo, ili riwone ndawapvi, ngapvo tsola nuzisa kwa karitsudjuwa iho uliyo, tsoamba ka mi ngami Facebook. Hayizo, ula nuzisa tsena lisuala ndala wile, ula nuzisa ke fundi nga unda tsoamba ka mi Facebook. Ngonono Facebook, apvo utsinuzise nga unda ngami Facebook, apvo ngonono Facebook. Hayizo, wananyasi ridjo tsaha, wananyasi wadunga weze darasa, ngarandzo ripvime ridjuwe. Owalo Paris, ndo wendji wadunga weze darasa en direct, au ndo walo Lyon, ndo walo wendji, au ndo walo Marseille, ndo walo wendji, hayizo ridjo tsaha hayina mndru ulo yapvo, udungo, na tsoandzike iho aliyo. Ili, eka risa ritimizi, ngaridjo enda rangaliye ze commentaire, riangaliye enda wapvi walo wendji wako udunga ze darasa. Hayizo, inshallah taala, eka risa ritimizi, ngaridjo enda rangaliye enda wapvi wadunga ha wendji, ngapvo tsawala wandzihe wala nge Lyon, ngapvo tsola andze uka nge Auxerre, ngapvo tsola andze uka nge Auxerre, ngapvo tsola andze uka nge Bretagne, hayizo ngapvo tsola andze uka nge Bonn, ngapvo tsawala walo Bonn, ngapvo tsawala wandze uka ngwao Paris, ngapvo waliyo Montélimar, ngapvo waliyo Bretagne, ngapvo waliyo Molisson, ngapvo waliyo Paris. Hayizo ngaritsahao sontsi pia ili rirendedje, ili randzihe, yani mndru udjo shinda na tsoandziha iho yaliyo, wakati ngaridjo shinda ri, ike commentaire hisa, harimwa e darasa idjoka hudja tsena, ngapvo tsola andziha ni Digne-les-Bains, otsidjina, hayizo pia ngaronao na wala andziha tsidji Vendée, hayizo heni mndru ngwandziho iho yaliyo, wala andza Marseille pia, hayizo ngarandzao edjo shinda na tsokaza o mahala ikao ndo yaliyo, ili rangaliye, rishindane, harimwa ndjema. Bo fwe pvanu, emana mba, ngapvo walo Nice, emana wandzao rangaliye walo wendji sabarindi. Epvanu walo Paris ndo wadungao hakuu, walo Marseille, ndo walo Bonn, esabarindi, hauka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, harambiya oharimwa ye Qur'ani, hamba indrini, wani, harambiya ukana, كل حزب بما لديهم فرحون. Mtrume salama ndihamba, hamba, كل حزب بما لديهم فرحون. Hayina wandru wotsodjiviwa neza hawo. Hayina wandru wotsodjiviwa neza hawo. Yani, owahe madjimbo, woudjiviwa neza he madjimbo. Yani, wodo djifahari, ha madjimbo, ka mi handza djimbo fulani, wodo handza izo. Haya, pvahe, heni mndru udjifahari, ka mdjini hatru, sisi ngasina muhezadji, ngasina tsidjindo, yani, wodo djifahari. Haya, owahe ye twarabu, wokwandza ye twarabu ihise, udjiviwa ne twarabu, wotsoka pvala hata wokwandza ihise. Owaho mpira, weka watini wabi, wokwandza mpira uhise, wandza utsodo endjezwa minute ili wapveze wa rattraper. Hayizo, emndru mwandza mpira, ihandzo mpira, yekalemewa no mpira. Yewandzo twarabu, yekalemewa na twarabu, yetsoka pvala. Hayizo, ewandzo mawaidha na dini, yekalemewa, yeudjiviwa. Ezo ngarandzo ronani. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Harimwa ze ndjema, wandru wado shindana. Ngandzo wandru washindane harimwa ndjema. Wandru kwado shindana harimwa mbi. Wandru kwashindana harimwa madhambi. Sha wandru shindana harimwa ndjema. Hayizo ndemana pvoko ngapvo tsawala andza walo Limoges na walo, hayizo ngamwono midji, site ilo, ngarandzo ripvime. Eke darasa isa ihisa, ngaridjo towe sondage, maudu, ngaridjo handziha sondage, randziha harimwa ze commentaire ridjo wona, ngaridjo wona uka, owadunga weze darasa, walo wendji hakuu, ngaridjo handziha uka Paris, hau Marseille, hau Limoges, hau Suisse, hau Qatar, walo Qatar ngwadunga, hau walo Kuwait ngwadunga, hau walo ndahupvi ngwadunga, hayizo ngaridjo wona, hau walo Farantsa, hau walo, ngaridjo udjuwa emidji, no mahala ikao ndo wandru waliyo, owadungao wendji e darasa hakuu, na womba Mwenyezi Mungu yapvehe baraka emidji ikao ndo mdjihundrao nyontsi pia, hayina mndru omdjini yaliyo, Mwenyezi Mungu amnike baraka na maesha mema, reulo harimwa mdji wa hule, reulo mdji wa karibu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngaromba Mwenyezi Mungu amnike neza kheri, ngapvo tsawala walo hata Turki, ngwadunga we darasa Istanbul, tsawala ngwa hata Turki, hayizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamnike neza kheri, amnike ni maesha mema, yadjaaliye rikaye wandru wa baraka sontsi pia, Mungu aridjaaliye rihundre mwiso mwema, hayizo tsika utsaha ntrendeze emna nukta uwo, baanda yapvo ridjo undjia oharimwa ye darasa. Numéro 2, ili ridjo undjia oharimwa ye darasa yahatru. Tsena inu ndrongo muhimu, très important, ntswandza ndo répéter, ndo ukana ngapvo wandru ukao ngwawonao tabiri za wandru wahafa. Mwandzo nimweshelezi zeni, e nukutwa iyo, ngeni ndjiye oharimwa e darasa, uka leo ngaridjo kaheleza e namna ye thème ya leo, nde zidjo kaudjiri pvo bangweni kiyama, nde namna Mnyezi Mungu yadjo kahudja, yadje yahukumu e ziumbe zahahe. Na Mnyezi Mungu katsina mfano wahahe na mba hindru itsokao yontsi pia. Mnyezi Mungu katsina mfano wahahe na mba hindru itsokao yontsi pia. Hayizo e ngudjo kahukumu e ziumbe dje, e mahakama yao ngadjo kahenda dje bangweni kiyama, le jugement, ye ntsu ya kiyama, e ngadjo kahenda dje. Hayizo raha ne djandjiya harimwa ze thème, amwandzo nimweshelezi zeni ndrongoo muhimu, ya ukana haina mndru udjo ona tabiri ya mndru yahafa, surtout eka uono ze famille zahaho. Eka uono ze famille zahaho, mndru ya uhusu, yahafa. Mndru ka négligé e tabiri iyo. Mndru sana uzise mndru udjuwe e maana ya tabiri yahwambiya. Utsi uzise mgangi, uka mgangi kana udjuwa e maana ya tabiri. Mgangi hazahe utsorenda mbi, mgangi hazahe ufanya masahiri yamenyele mndru ndrongoo. Sha ndrongoo ndjema yadjuwe tabiri kana ushinda djuwa. Hayizo uzisa mndru udjuwe. Ngodjo uzisa mndru udjuwe Kur'ani sha katsudjuwa tafsiri ya tabiri. Tsaha mndru ka ngudjo djuwe tafsiri yahe tabiri ulawana ne Kur'ani, ne ze hadithi za Mtrume, ne ze akwali za Ibn Sirina ne maulama. Hayizo, ngamwandzo nimweshelezeni mna ndrongoo mdzima ya ukana, eka mndru aono tabiri, surtout ya mndru yahafa. Ani eka uono tabiri, ngodjo uruzisa kapvatsi tabu. Sha haswa haswa. Ani mwambioni mna conseil muhimu ngendji harimwa e darasa. Mndru ya uona tabiri ya mndru yahafa. Mndru atsi négligé. Hauka mndru yahafa, ye kamba ndrabo. Eka uono mndru yahafa mohanyu, mndru famille yahaho yahafa, uono mndru mwandzani waho yahafa, uono mndru mwaka pvwadzima yahafa, humono tabirini, fanya e tabiri iyo utsi négligé. Fanya uzise udjuwe e maana he tabiri iyo, na mkinishiha humono, wola mfu wahaho ngutseho. Humono ngudjibiwa, na pvala nge harimwa tabu. Sha we humono ngutseho, sha kutsudjuwa e maana he tabiri. Na pvala nge harimwa tabu hakandza hwambiye ndrongoo, sha we kutsudjuwa. Mkinisha uone wola yahafa, humono tabirini, humono ngulilo, na pvala nge harimwa raha, sha kutsudjuwa. Apvaho hatsi mmono nga, mkinisha wola yahafa, hakandza udjulize ndrongoo zilo dahoni. Hauka pvanu wahafa wohonesiwa zindji. Wo kwana udjuwa warisaidiye wahafa. Mndru yahafa kana udjuwa warisaidiye ndrongoo. Sha yehonesiwa zidjiriyo malahoni. Izo ngizo hapvo harimwa ze hadisi. Mndru yahafa yehonesiwa, tsi bahi wefa mndru wa nyumeni, yehuzisiwa ni wala wahafa handani, waumuzisa uka ye fulani, kapvafu mndru mo mdjini. Omdjini hanyu pvafu mndru, basi yehuzisiwa, wala wahafa watrende umuzisa. Ye uono mdzadze fulani atsi mmono. Engedja, nge yapvo nguswali. Ah, mashallah. Ye uono mbaba fulani engedja, wo katsupvira msihirini. Ah, ye uono mwana hangu atsi mmono engedja. Hayizo, owahafa, wo ndo werewa ze habari. Wala wafa nyumeni, wo ndo wambiya ze habari. Tsi basi ngapvo malaika wo ndo wabuliya waonesa, ukangaliya dja, wo udjulizwa ndrongoo zindji zilo hunu duniani. Sha kwatsudjuwa warisaidiya. Kwana udjuwa warirongoza. Hayizo, eka hummono tabirini. Eka huono wola yahafa tabirini. Pvala ngapvo ndrongoo muhimu yandzo hambiye. Pvala ngapvo ndrongoo muhimu, eka hummono hakantsi kadjarongowa, pvala ngena message. Eka hummono harongowa, pvala ngena message. Eka hutsommona basi mkantsi bahi, pvala ngena message. Sha kutsudjuwa, mndru kadorenga bêtise. Nganimwambiyoni, eni djona tabiri ya mndru ya mhusu yahafa yatsirenge bêtise. Emaana, ngamtsomnikani mfano mdzima basi, ndjo undjiya oharimwa ye darasa, ntsidjorenga wakati mwindji, ramba karitswandza rido répéter. Ngamtsomnikani mfano mdzima basi, mfano mdzima basi. Mwanamshe Marseille. Mi kavumbuwe madzina, sha mi urenge mifano, exemple. Hauka, eka tsivumbua dzina, apvo tsivumbua secret ya mndru. Sha eka ndjavumbua dzina la mndru, apvo ndjapvo mndru shewo, ndjavumbua secret, sha amrengo mfano. Exemple, nga mwanamshe Marseille. Na mwanamshe Paris. Waono, eni mndru apvo aono tabiri, itsodja ndiyo wiyo. Mwanamshe ulo Paris, aono tabiri, anipara nuzisa, bo futsi wono tabiri. Waka mndru Marseille, anipara ba bo futsi wono tabiri. Wo wayili haina mndru aono tabiri, itsofanihana wizo wizo. Na ze ndrongoo ndzima, itsofanihana. Na ze ndrongoo zidja. Mwanamshe aono tabiri, anipara bo futsi wono tabiri, tsambe urende. Ambe tabiri naona bo fundi, tsiono mbaba ngu yanizaya. Tsimwono tabiri. Tsimuzisa mbaba ho ngena mo, amba ashi mbaba ngu hafu. Amba ka hawono mbaba hahe tabiri, mbaba hahe hafa, hamwono tabiri. Tsimuzisa humwono dje, amba tsimwono hakantsi, reka uhadisi, tsimwono hanambiya ukana, tsiurumia mdzadze haho. Atswambe kelo amba tsiurumia mdzadze haho. Halafu bo fundi ndjelewa, mana tsikantsi mi nenga rihadisi yo anambiya uka tsiurumia mdzadze haho. Halafu emana pvo ende hanirumia mdzadze hangu, emana pvo ende bo fundi ndjelewe hadisi. Na pvo karidja hadisi zindji ntsoshiya, tsokantsi amba tsurumia mdzadze. Baanda pvo tsimuzisa, e umwono dje, havaya dje. Haneleze namna wona mbaba hahe havaya ho tabiri. Tsimuzise he, e namna wakantsi wena, wewe hudjiwono hukantsi dje huvadje. Neleze namna yakantsi. Tsimuzise he, ewe we wahi urengowa kudja rongowa. Haneleza ka ndja hina djibu. Tsimuzisa na masuala haneleza. Tsimwambia ka apvo etabiriyo, ngelezao ndrongo muhimu. Yapvo mbaba haho, kadjawahi yatowa emahari ya mdzadze haho. Ngono kayu tsi ndrongo mafitsi, kamrono mndru yafa tabirini, tsi ndrongo mafitsi. Tsimwambia ka etabiri wayiwona, ngelezao uka mbaba haho yahuzaya, halola mdzadze haho, ye mahari kwadjatowa wakati ula, waishiliana uka ngudjo towa emahari. Après, uka ngapvo mahari pvoko mndru towa wakati ula, yambwa mukaddam ngo towa wakati ula, ngapvo ila wandru waishiliana uka ngwadjo kodja watowe. Après, na mi tsidjo mkonseyini, eka mndru apvaha ngulolo, mndru natsodo towe mahari direct. Tsidjo mkonseyini mwishiliana apvaha, mndru atsi ishiliana mapesa mendji, mndru natso ishiliana atowe direct. Emana inu ya uka mdjo do djana etowe mahari après, ngiyo na nyimani zindji. Nge manisao ze fami, ngenda watowe mwiso walawana hata ila mahari kaidjatolwa. Ngendao ngazidjao, ntsudjo kamnuzonao, ngazidjao hata pvasa, ze mahari ngazitao mabaya malahoni, na yo farudhi. Yaani ngotso sha hata mndru masubutu ambie mndru mshe hahe ukana, mahari yaho, tsina hunika, kuna hunika zabare mahari zabare ndi. Hauka pvala tsi uhula gari, pvala inyumba ila mida mina waha, yo tsamfurahe. Eka umhula gari, s'en fout, c'est ton problème. Eka uhule mndru mshe haho gari yo, c'est pas, yo tsi de problème ahe mahari, mahari mbali. Eka hamba tsi washa nyumba, yo tsamfurahe. Halafu, kuna udjo amba ka, omndru mshe hangu apvo ema, ngarikita nseo, emana hurenge mapesa ho mtsango, apvo ngarikateso. Non, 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 non. Mapesa mtsango zindrwadji, mapesa nyumba zindrwadji, mapesa tsidjindini zindrwadji, mahari ndrwadji. Yo kaina ukirinja harumwa négo. Yo innégociable, ndo madji, innégociable, kutamba tsidji, innégociable, tsidji kutamba dji, yaani, yo mndru ka négocier, yo ka négocier lo. Négociabilisation interdit. Yo innégociable. Innégociable. Yo kaindji undji ya harimwa négocier. Ukapvo tsidji ndini. Non, non, non. Yo kaitsi. Yo kaitsi. Ukapvo tsidji ndini. Non, non, non. Yo kaidja ndjia. Mahari mbali. Eka humhula nyumba, yo mferaho. Eka humhula gari, yo mferaho. Eka ulipve nyumba, yo mferaho. Utsitse pvo hari, uhari mwe débat. Kuna udjua wambe ukana we mahari yangu ntsunika, ba umtsango hurenge, mahari yangu ntsunika, ba hari nyumba tsi uhulia nyumba, hari tsi washi. Non. Si yo c'est autre chose. Iyo kuna udjua uti. Haizo, tsidjo musuyani, au nidjusuye pvangu, nimusuyeni pvanu, uka kairi, ze mahari, wandru wado towa na kabula, tsi mpaka mndru akaze mapesa mendji, atsotowe mbapvi djo ushinda, eshele après, itsidjo djona nyimani. Haizo, mwanamshe woyi, yaone tabiri, yaona mbaba hahe tabirini, tsimwambia ukana, yapvo mbaba haho halola mdzadze haho, kadjawahi yatowa emahari. Waishiliana uka ngudjo kodja towe mahari. Après, halafu kadjawahi yatowa, baanda apvo wazidi waza, wahafilihana ndrongo zindrwadji, pvo yahafa, wandru kwadja uzisa uka hatowa emahari. Na pvo mwandzo kandza nambe mna ndrongo yapvo uhusu ze habari izo mbapvi. Sha mtimize kiswa inu randzi. Yapvo mbaba haho kadjawahi yatowa ye mahari. Mbaba haho kadjawahi yatowa ye mahari. Haizo hadiwaza, pvo yahafa wandru kwadja zuzisa. Na iyo mengoni mwa ze faute nandzo ndje nitre mna nukta wo yapvo. Wandru kwadja uzisa uka ipvala nguyilwa, au katsuyilwa, kwadja uzisa. Kwadja uzisa uka ipvala ye mandjini, kwadja uzisa hata mba ndrongo hata, hata. Haizo, yapvo, baanda wasa waishiliana, kadjatowa ila mahari, ila mahari hairantsi, kadjaitowa, hadja hafu, mbabahe hafu, kadjalipva ila mahari. Haizo, ho kaburini, yaliyo, nge harimwa souffrance. Ho kaburini yaliyo, hauzisiwa ye mahari, pvo yatsuilipva. Mbabahe hauzisiwa ye mahari, ho kaburini, pvo yatsuilipva ye mahari yake mdrumshe wahe, hauzisiwa yo ho kaburini. Haizo apvo nge harimwa hali ndziro, hauka nge na ibada yafanya, sha nge na mahari kadjalipva, ila mahari kadjatowa. Haizo, e mwana woyi hamono, nge Farantsa, ngapvo ye kiswa yo djira wandru waili, ngapvo lo Paris, ngapvo lo Marseille, ni Paris, anombia, tsimwambia ka, apvo mbabaho kadjatowa e mahari, de mana he tabiri. Yapvo haka huruma, wende watoleye mbabaho ye mahari. Mbabaho nguhurumiyo mdzadze haho, wende warenge mahari umlipviye. Wende mwana, mwana we usitiri mbabahe. Mwana yo nde twamaya, wende mwana ili utsahe mahari iyo, unike mdzadze haho, ili yadjo uka harimwa raha ho kaburini. Ili yadjo uka harimwa maesha mema ho kaburini. Ili yadjo uka harimwa raha na planète ho kaburini, mana ye mahari iyo nge mtabishao ho kaburini. Nge mtabishao ho kaburini. Eba ndapvo ndje za djiri ndri. Ye mwanamshe ola hamba ka bofu. Apvo mparo mdzadze wangu randzi nidjuwe. Tsamba iyo kaitsina hunu wala hula, e tabiri nde kaliyo. Iyo watsina uka humpara, reka kudja mpara, iyo tsatsuambiyo ke tabiri, e tafsiri yapvo, ndiyo, sha mtsoka ntsi pvanu, umpare. Tsamba para mdzadze haho na mi pvanu rishi. Ola mwanamshe hapara mdzadze hahe. Hamwambiyo ka bo mdza. Tsiwono tabiri, tsiuzisa fundi, fundi tso ipvanu, hanambiyo kare tabiri iyo, mbaba hangu kadjatowe mahari, kadjaunikayo, halafu mbaba hangu tsimwono tabirini, e fundi ani ngunitafsiriyo pvanu e tabiri iyo kana, hari apvo mimi, ndami ndje nitowe mahari iyo, na uni mbaba hangu. Izo kweli mbaba hangu kadjatowe mahari au hudiwaza? Mdzadze hamba izo kweli kadjatowe mahari. Mdzadze hamba izo kweli kadjatowe mahari. Mbaba haho rumbiziwa, kadjatowa e mahari. Hamuzisa, e mumbiziwa harali nga hamba wakati yo raka humbiziwa, yo hale mbapvi, wakati rumbiziwa yo hale, rumbiziwa ha zihwi 10 za shikomori, zihwi 10, nde ramba o 100 euros. Wowo waumbiziwa ha zihwi 10. E namna wakaumbiziwa ka umru mbaba yafa hale, halafu amba ka wakati iyo wakahumbiziwa ha zihwi 10 nde mahari. Yaani, apvo narutsamba iyo pauni, na apvo hata pauni apvaha iyo ngendao zihwi 20 na zihwi 20 na. Yaani, nduwo wakati uwo, sha tsi ndapvaha, wanashe apvaha ngwandzao business, yapvaha ngwakazao prix, mndru ngukazo 5000 euros mahari na 10000 euros mahari na 15000 euros, yaani apvaha isa irendeha business, yaani, yo hambwa maharam business, yaani businessman. Apvaha wasa warendeha businessman, mahari nge kazwa fixe na, tsimwambiani, sa ntsondza niredjeze wala nirépété, be mahari apvasa tsidjidje, na apvo Mtrume, swallallahu alaihi wasallam, Mtrume nde hamba, Mtrume hamba ukana, أقلهن مهرا أكثرهن بركة. Mtrume nde hamba. Hamba e ndola yarumilwa mahari mbapvi titi yo ukana baraka. Basi wandru kwatsi prêt. Reka huzisa mwanamshe mkomori. Tsi piya, wapvo walo na imani, sha ndo wendji. Reka huzisa Mngazidja, kahuzisa Mndzuwani, kahuzisa Mmaore, kahuzisa Mmwali. Uka Mtrume swallallahu alaihi wasallam hamba ukana, Mtrume sallama hamba ukana, she Mtrume hamba ukana, ye ndola yarumilwa mahari mbapvi titi yo ukana baraka. E ngo wandzo unikwa mahari ya 10000 euros, au ngo wandzo unikwa mahari ya 100 euros ili ikane baraka. E udjo renga ndayi. Na mtsonambia bwana wa shimlo yapvo, eka hwambilwa ukana, ngorengo izo mbaba haho yahamba, na mdzadze haho, au kawamba ngwandzo 10000 euros. Hau mbaba haho na mdzadze haho hamba ngwandzo 5000 euros mahari. Pvahe Mtrume, swallallahu alaihi wasallam, hamba ukana, ye ndola yarumilwa mahari mbapvi titi yo ukana baraka. Ehe, ye ngorengo ndayi, na mwambe bwana sho hatru rishiye. E ngodungwe za mbaba haho, ye ndola ngololwa, imana ngapvo mafundi wakododja wetashime ili ze mahari zike zindji. Nga mafundi wako utashime, wako urenga ze aya wazivumbuwa ili wateshime. La, tsi djao. Warenge aya uka Mwenyezi Mungu hamba, وآتيتم إحداهن قنطارا. Ekaya وآتيتم إحداهن قنطارا. Eka hunika mwanamshe mahari ilo yindji sawa na mlima. Yo tsi haramu, zo kweli yo tsi haramu. Mwenyezi Mungu hamba, harimwa Kur'an. Mwenyezi Mungu hamba mahari kaitsina limite. Be usha hunike mdrumshe haho mlima wa dhahabu. Be usha humnika 20 millions euros, kaitsina problème. Mwenyezi Mungu hamba be usha humnika mlima wa dhahabu, kapvatsi problème. Yo wiruhusiwa. Sha Mtrume hadja haka utafsiri aya, Mtrume hazamba ukana أقلهن مهرا أكثرهن بركة. E yalolwa ha mahari mbapvi titi, ye ndola iyo yo ukana baraka, yo uwenshi. Ye ndola iyo yo uwenshi, yo uwenshi ndro, yo uwenshi ha baraka. Ehe, yapvo ngodjo kamba, ye Kur'ani yamba uka kaitsina limite, be usha humnika milima dha. Sha Mtrume harudi ha préciser ndo amba, sha ye mbapvi titi yo na baraka. Ehe, yapvo ngamdjo kamba dje, nambereshe. Ye nganyi prêt bwana sho hatru, bo wadzadze hatru. Ye mahari ipvunguziwe ike mbapvi titi. Ye ndola ikene baraka. Mwenshi ndro, au ngamtsungwandza mndoni kwa 10000 euros na 5000 euros, ye ntswapvili mwemana. Ye ntswapvili mdrume ye utrahi. Ye ntswapvili mdrume adjo henda dungu mwanamshe mdrwadji. Ye ntswapvili mdrume hahonesa mawondo henda lola mdrwadji. Ye ntswararu mdrumshe hauri pvondze haudungu. Ye ntswatsanu pvwala harimwa ho salle no ukumbi hudungwa. Ye nganyi prêt ndazi, mtsungwa ndazi. Ye udjo enga mtsungwa ndazi bwana sho hatru, na mtsungwe ndzima. Imma mtsunguwe, ye mbunguze, wambe apvahasa, na ribunguze, rifanye 100 euros, 50 euros, ye ndola ikane baraka. Au mwambe no, ngarandzao ze prix, o wadzadze hatru wakaza, ze prix, o baba hatru wakaza, rike hama wandru wahuzao Mercedes, yaani mwanamshe ngufanywa hama ila Mercedes, huziwao, rike hama ngarihuzao Mercedes, rike hama ngarihuzao 4x4, rike hama ngarihuzao Jaguar, rike hama ngarihuzao gari, halafu rihuze 5000 na 10000, ze ndola tsikane baraka, na mtsungwe ndzima. Ili mana ze ndola tsona baraka. Nde mana ze ndola zitsona baraka. Ze ndola katsina baraka. Wallahi al-azim. Ze ndola katsina baraka. Zindji. 90% kapvatsi baraka ze ndola. Mashaka. Ngwatsungo mana ntswapvili. Hata wewe, hata ngwatsungo fanya mezi miraru. Shh. Wamana. Mezi miraru wamana. Wafanya mezi sita. Prrr. Mabaya na mashaka. Ze ndola ze famiyi katsuishiliana. Ngotso parisa ye famiyi yahe mdrume, ketsuandze wone mdrumshe. Ye famiyi yahe mdrumshe, ketsuandze wone mdru, ye famiyi yahe mdrume. Nyi mabaya. Za barindi, hauka watrendeza mapesa. Hauka ze famille zitrendeza mapesa, zitrendeza mapesa, zitrendeza mapesa. Hayizo warantsi zila Mtrume swallallahu alaihi wasallam yahamba. Hayizo wanashe hatru, wadzadze hatru, inganyi prêt. Eka uparisa mndru ngamwandzao he dini, ngamparisa mndru mdo pvunguza, muhentsi yeye ze conditions za mndru hulo katikati, pvanu mwanamshe wetsi katikati, pvanu we mtukufu rahana katikati. Mwanamshe kudjastahiki ufe 10 000 euros, kudjastahiki ufe 20 000 euros. Wewe, we Ali rahana milliard. We Ali rahana mabilioni, we Ali rahana mabili la milliard za mapesa, we Ali, we mndru watukuzwa rahana mapesa, we mtukufu rahana mapesa, utsidje udjikaza prix, utsidjikaze bei makhsus, be izo kazireno. Hayizo narendele ya ukana, kadwandza rendele ritimize ya ukana wola mwanamshe, ili ridjo undjia harumwa ze barnamaji za hatru, ne ze darasa ntswandza ndo répéter haku. Hayizo wola mwanamshe, hapara mdzadze hahe, ngamwesheleo mahala rakaya, hapara mdzadze hahe hamwambia ukana, ye tabiri fundi hanambia ukana, pvamba bangu kadjalipva mahari, tsikandza nidjuwe eka kadjalipva, au dje, mdzadze hamba, naam, ndekeliyo, ndekeliyo, mbabaho, rifungiana, zihwi kume, e mahari, kadjawahi yalipva e mahari, rienshi rizidiwaza, hata rimzayani, ngushi mdzadze ngwamba uka hata rizidiwaza, rimzayani, rizidiwaza, hafu, hata rizidiwaza, karidjatso zuzisa, yapvo izo kweli ze habari izo. Halafu ola mwanamshe hanusoka he, yapvo mbalwe zihwi kume, nininke mdzadze hangu direct, tsamba no, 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 no. Tsi djao. Yapvo kuna udjuwa utsorenge mapesa wewe, unike mdzadze haho direct. Hauka eka unika mdzadze haho direct, apvo hupva mdzadze haho. Eka mwana hanika mdzadze hahe mba hindru, apvo hamba mdzadze hahe. Hupva mdzadze haho mba hindru hali. Yapvo kuna udjuwa ambe apvo humnika, no, no. Eka hurenge zihwi kume humnika mdzadze haho mhono, napvo humba. Hauka mdzadze haho, lazima upve mdzadze haho mba hindru. She namna udjo ufanya, ngorengwe zihwi kume izo, ngorengwe 100 euros iyo, uipvesheye e naibu mo mdjini hanyu. Ngoipvesheyo e naibu, ndo ola uko umbiza wandru ho mdjini hanyu, wola uko umbiza ho mdjini, ye fundi ulo mdjini uko humbiza e naibu, pvoko ye humbiza wandru, ndo ule fundi ule asifungidza wandru ze nikahi, umpvesheye. Umwambiye uka fundi, ngamhurumiyo mdzadze hangu, ba mbaba hangu kadjaka yatowa ye mahari, halafu iyo nde mahari ya mbaba hangu, nganimlipviyo, ubale mahari yo upveshe mdzadze hangu, mi nde uhurumo bo fundi, wende wamwambiyo ukaya ye mwana haho haka utowa ye mahari ya mbaba hahe. Tsombe kaidi namna udjo fanya. Baanda yapvo, ndizo wizo, harenge mapesa, hende haposi, haposiza mdzadze hahe, ba haposiza wola fundi, hamuzisa wola fundi, atsahe numéro mo mdjini hawo, haizo ntsina udjuwa nifumbe madzina mindji, hampare fundi, hamwambiya ze habari, hamba kapvatsi tabu, hambesheya. Baanda yapvo yambesheya wola fundi, naibu mo mdjini hawo, habala yela mapesa, habaliya ila ndji, hapvesha mdzadze hahe. Basi apvo yapvesha mdzadze hahe, hamwambiya uka inu tsinikwa ne mwana haho, ngutoleyo mbaba hahe mahari ba kadja yalipva, e mwana haho ulo Farantsa nere yayo, yinde mahari ya mbaba hahe nguitowa. Haizo hamnika, basi kapvadjapvira ntsu mbili. Kapvadjapvira 2 jours, kapvadjapvira 2 jours, e mwanamshe ula hanipara hamba bo fundi, tsiwono mbaba hangu tabirini, basi e furaha lo nayo. Hadja nizingaro mhono handiso ubusu, mi mwana hahe, hazingaro mhono wangu handiso ubusu. Hanamba uka hanikaze radhi. Hamba nikaze radhi. Uwo mbaba hahe. Hamba kadjapvira 2 jours, kadjapvira 2 jours. Harudi hawono mbaba hahe tabirini. Basi omwona tabirini, mbaba hahe harengo mhono wani, hamwono tabirini, mbaba hahe harenge wola mwana hahe, mwanamshe hazingaro mhono wahe mwana hahe, haubusu. Handiso ubusu mhono wahe mwana hahe. Handiso ubusu mhono wahe mwana hahe. Hamwambiya uka, tsi unikaze radhi. Mumwe nde mwana kaunipara bo fundi, alhamdulillah. Tsambe urende, mbaba hangu tsimwono tabirini, ye furaha lo nayo, ye namna yanangaliya, ye namna yanizingaro mhono yakaunibusu, ye namna hadjibiwa. Ezo, nde namna kamratsifanya madharau. Eka mdru ono tabiri za wandru wahafa, mtsudo zidharau. Ba kutsudjuwa. Kutsudjuwa. Ipvale, ola hafa pvala ngapvo ndrongo indji. Mdru hafa eka mba ndrabo. Mdru hafa eka mba ndrabo. Pvala hawonesiwa ndrongo. Ngwandzo udjulize sha katsudjuwa usaidiya. Kana udjuwa rongowe. Haizo mtsudo fanya bêtise eka mdru ono mdru hafa tabirini. Mkinishiha nge na dene. Hadjwandza iliwa. Na ukutsuzidjuwa. Mkinishiha hafa. Sha tabiri la ngedjo ka udjulizo ka apvo mana apvo nge na dene. Hadjwandza iliwa. Na pvo mwidiwaza. Mkinishiha uka ngapvo ndrongo zendo na iho dahoni. Iho dahoni ngapvo ndrongo zendo na ngutabiho kaburini yaliyo ngonesiwa zambi zila ngutabiho rohoni. Mkinishiha wewe wamwona tabirini ngotabiho, ngawe na maesha madziro. Yeye iho aliyo kana ushinda usaidiye, hauka ye hafu, kana ushinda usaidiye. Sha inamna wamwona tabirini, hadjwandza ugide ndrongo ka, mimi nilo kaburini tsa ushinda nusaidiye. Sha, keri wombe dua fulani ba Mngu ngudjo hauni, omala ulo iho. Hai, mkinishiha ngwandzo ugide. Ngwandzo hambie ndrongo za faida, ngwandzo, yo kaikiri mdru ya hafa, ya hambie ndrongo za batwili. Iyo lazima ngapvo ndrongo, ngapvo mission, ngapvo objectif, ngapvo message. Eka wono mdru hafa ngapvo message. Eizo mtsudo fanya bêtise, mtsudo dharau ndrongo hama ndizo, ba izo ngizo muhimu, ndrondrondro. Aizo au tsaha rindjiye oharimwa ye darasa yahatru, ba ze dakika sa zende, rikandza riprofite pvala, rindjiye, Sha ngamwandzo nimuziseni ukana, yaani, wala usaka mdru djuwadje, tsamba kana pvo eka uone tabiri ya mdru yahafa, ngodjo para mdru umuzise, eka ngawe na mdru ulo karibu naye, uko udjuwe mana tabiri muzise, yahwambiye mana apvo, mana apvo ndi. Eka mdru udjuwo, eka katsudjuwa, ngodjo para hena mdru udjuwo. Hayizo ngodjo angalia mdru ulo mrani hanya, upare mdru fundi umdjuwao, ngono hau. Za heka unipara mdjo hambi. Mimi eka unipara mamdjo hambi. Eka hunuzise tabiri waona, unipara mamdjo hambi. Eka tabiri waona, emana apvo ndrongo fulani. Mamdjo hambi oke tabiri emana apvo, mdzadze waho mana fulani. Emana apvo koko waho fulani. Emana apvo mwananyaho yaka, wamwona tabiri ni hafa mwandzani waho mwaka pvadzima mwona tabiri emana apvo ndrongo fulani. Hamdjo hambi tabiri. Eka kudja niparisa, ngodjo pare mdru mdru adji udjuwe tafsiri, yahambi, kapvatsi mba tabu itsoka yontsi, ngodjo pare mdru mdru adji hambi. Hayizo, tsikandza nindjie harimwa darasa mprofite pvala, ndrongo tsa inu, harimwa ye nukutwa inu, uka ngweshiyo uwo mdru mbaba, yahafa, sha yaka udja mhuyi, nde tabiri emwanahe yayiwona. Hayizo yo mengoni mwa ze foti zidjiriyo ho midjini hatru. Eka pvwafu mdru wandru uzisa ndrongo mbili. Harimwa usilamu. Eka pvwafu mdru wandru uzisa ndrongo mbili basi, harimwa usilamu. Eya mwando wandru uzisa ezaka yahahe. Wandru uzisa ezaka yahahe. Emdru yafa woyi, ye mapesa yahantsi ralinga. Engena duka, ukatsina duka. Ye zindru zilo dukani, zipvitsi mwaha, kazidjapvitsa mwaha. Kazidjapvitsa, zipvitsi. Ye hatowe zaka, ukadjatowe zaka. Hatowe zaka, ukadjatowe zaka. Wale wasabari, ye hatowe zaka, ukadjatowe zaka. Hayizo, yapvo. Ngandzo mdru amuzise ula ka ye hatowe zaka, ukadjatowe zaka. Ye mali yalo na ura ni ralinga. Hantsi gari, ehe. Ye zaka ya mwaha hatowa? Ashe, kadjatowa, ehe. Ye mdru woyi ho dahoni hahe ngena mapesa ya hantsi. Au haya hantsi mahala yatimizi mwaha, kadjatowa ye zaka. Halafu ye zaka ye utolwa. Eka pvwafu mdru, wandru uzisa ndrongo mbili. Yo nde zindrongo ziko uziswa ho dahoni. Emdru hafu, raye djadzihwa, wandru uzisa ndrongo mbili. Ya mwando nde zaka. Ye hatowe zaka, he ukadjatowa zaka ya mwaha. Emdru woyi ngena dhahabu dahoni, yatimu 85 grammes, ngena. Hauka haina mdru yayeha dhahabu dahoni, yatimu gramu 85 grammes, haini mwaha, yatimu mwaha, lazima atowe zaka ya 2 grammes virgule 50. 2,5. Yapvo ngudjo towa mapesa zaka valeur ya gramu mbili wa nusu, 2 grammes virgule 50. Ekaya edhahabu idépense, ngiyo mathalani 200 grammes au 300 grammes. Yapvo haina 85 grammes, ngudjo towa valeur ya 2 grammes 50. Eka ngena 200 grammes, apvo ngudjo towa kadonga, apvo ngudjo towa deux fois ou trois fois. Eka ngena 300, ngudjo towa trois fois. Yaani, haini 85 grammes, waziye ka ho dahoni zatimu mwaha, lazima utowe zaka. Na pvo nyi kamtsu towe zaka, wendji kwatsu towa. Na pvo eka mdru katsu itowa, ze mali izo ngazidjo ushanje, ngazidjo badiliha mndro wa jahannama, wandru wado pasiwa o uso. Mwenyezi Mungu hazamba harimwa Kur'ani, hamba يوم تكوى بها جباههم وجنوبهم. Wo watso suku wo, ze mali wafanya izo, ze mali izo watsoka uzitole zaka waka uziyeha, ngazidjo urenda dje zende zaka usiwa pasi la mndro, wado paswa wo uso, we pasiwa ne ze nyiso, wado ambilwa هذا ما كنزتم, zinda zila mwaka udo yeha, mwe djesheya. Eka mathalani mdru ayeha ye, eka mdru kadjaka udjuwa, apvo mdru kadjaka udjuwa mdru natubie, yandise. Eka mdru kadjaka udjuwa, apvo mdru natso staghfir, yandise. Ye bo fundi eka mdru ayeha dhahabu, mathalani ho dahoni, itimu 85 grammes. Na yo tsi ya ma, yo mdru kana kanda huze. Yo beshwa kuna kauhuza. Yo reka ngodjo kahuza, yo mfera, reka kuna kauhuza. Heni sawa yeha. Eka nde mna nkame watriya ho ntsingoni, yo katsina problème. Yo kuna kahitolea zaka. E mna nkame watriya ho ntsingoni, yo kuna utolea zaka. Sha nkame, au dhahabu, wayeha ho dahoni haho. Beshwa ya mashuhuli. Beshwa yo ngodjo kodjo fanye mashuhuli. Heni dhahabu wayeha ho dahoni haho. Beshwa yo ngodjo kodjo fanye mashuhuli. Yatimizi mwaha. Haina 85 grammes, lazima utowe zaka ya 2,50. Kudjatowa, basi ye mali yo ngedjo kauha pasi la mndro ntswa kiyama udo paswa wo uso ne ziungo zaho. Na pvo wakomori wendji kwatsina haja. Waziye ho malahoni wa zaka kwatsina haja nizo, kwatsu zitowa. Kwatsina haja na zaka. Wayeha, wayeha basi. Wadiwaza ze zaka yizo na iyo ndrongo ndziro. Lazima waitowe. Lazima mdru aitowe. Yo katsina hunu wala hula. Hayizo eka pvwafu mdru, emba ndrongo ya mwando wandru wako huzisa ndiyo ka, ye mfu hatowa ze zaka, ashe. Ye hantsi dhahabu dahoni, engi yo na gramu nga, yo na 200 grammes. Ewa, ena mtowe zaka. Apvo yo na mtowe harimwa 85 ya mwando mtowe mapesa ya valeur ya 2,50. Ye, ya sa tsena mtowe virgule 50. Apvo apvo ngamdjo utowa 50%. Madama hasa nge na 85, 85. Na mtowe zaka, irwa mbali. Ye zaka inu ngendo ya tolwa. Ngendo yanikwe ma maskini, ngendo yanikwe mafukara, ngendo ya saidie ndrongo za dini. Ngona, ngenda nikwa ndrongo za dini. Haya, ndiyo. Haya, mdru wo ngena nde, ngena duka, yele duka ilo zindrongo zapvo, ngena nguo zilo yapvo, zibaki yapvo mwaha wa kamili za uhuza, zitimizi mwaha. Haya, apvo zindru izo ya zaka yapvo yakauzihuza, zatimizi mwaha, natowe zaka yahe zindru izo. Haya, ele ketsuzisiwa, haizo malahoni, ilo kafa lahundra wandru. Wandru kwatsuzisa ezaka iyo, ilo kafa. Wandru kwatsuzisa ezaka iyo, kapvana mdru hafa atowe zaka kadjatowa. Wandru kwatsina haja nizo. Deux, wandru uzisa eya hafa. Ngoshao, wandru uzisa eya hafa nguyilwa ukatsuilwa. Ngena deni ukatsina deni. Hauka sontsi pia kapvatsi mwanadamu utsina deni. Hata Mtrume swalla sallam hakana deni eya ilipva Abu Bakr Siddiq. Mtrume sallam, hadithi ngari mwe Bukhari, rawahul Bukhari, hadithi irengwa ni Bukhari. Mtrume swallallahu alaihi wasallam hadjiliwa ni mdjeni. Baanda yadjiliwa ne mdjeni wola, Mtrume sallam kadjakana mbe ndro ya humpishia. Mtrume hakandza risomeso ka, haini mdru yadjiliwa ni mdjeni na mrenge ndro. Mdru ka prêt undjie harimwa deni, no wangale mdjeni waho. Mtrume handjia harimwa jirani, hakana duka. Ne jirani wola kadjaka Islamu, haka Yahudi, kadjaka Islamu. Mtrume hapara shahula, ngano na yadja mpishie mdjeni, Mtrume harenge dira, dewala, udje wala, dira. Dela mdru akotia ye mpanga, ntsudjuwa shifarantsa mdru amba dje, dewala, harenge wala yahe yaniyo, mba hindru pvoko mdru utia upanga, djau mdru afungu pvanu, harenge ila wala, ya ukotia djau, pvanu djau, hanika ye jirani, hamuhantsiza rahani, hahantsi rahani. Uka ngamhontsi e wala inu yapvo rahani, ekatsi djatsi lipvi, ngodjo nika rahani yangu. Abu Bakr Siddiq, radhiyallahu anhu warda, wakati yahadja, Mtrume hamwambia ukaya Aba Bakr, wadjilwa ni mdjeni pvanu tsika umpisha mba hindru, ndjakana, tsirenge wahe jirani wo tsihantsi ye dire yahangu, ye wala, ngiyo rahani. Abu Bakr Siddiq hende, hatowe mapesa, halipvi. Abu Bakr Siddiq pvo yalipva, harenge ila dira, haredjeza Mtrume alayhi salam. Haizo Mtrume hakandza risomeso ka, yo ukiri Muislamu, hakana deni, mwanadamu yo ukana deni. Haizo ngandzo mdru yahafa, hauka sontsi pia mdru ukana deni. Yo hata Imamu Shafi pvo yakahufa, hambie mfaume uka, ndzo unihose. Wandru washangaa. Imamu Shafi, imamu wa kamili, ngwandzo mfaume ya uhose. Na pvo mafundi ngo pvanu, wanazioni wahu ngo pvanu, maulama ngo pvanu. Yapvo ngodjo kofanya baya mwandzo mfaume anihose. Ye mfaume hadja amba, wo katsuandza nimhose madji. Wo ngwambo nimlipviye deni. Hauka pvo ngena deni tsikandza nimlipviye. Haizo, yapvo, Imamu Shafi waye, ngufu hakana deni. Yaka udjalipve nde mfaume. Mfaume amba, apvo haka unambia uka nimlipviye deni. Ula mfaume hadja uzisa, ye ngwilo ranga halipvi. Haizo, iyo nde namna. Haizo mwana Islamu yo ukana deni. Haizo eka pvwafu mdru ho dahoni, wandru uzisa, eya pvili nde deni yahahe. Ye mdru yafa wo ngena deni, ukatsina deni. Ye hatowe mahari ukadjatowa ne, ana rimlipviye mapesa. Wakati wandru utsanganye mapesa wamlipviye deni. Wandru utsanganye wamlipviye deni. Wandru uzisa, ye mdru yahafa wo ngena deni, waka mdru pvala ngena deni, haparo para mba hindru fa, na mumlipviye deni. Hauka ni mwanadamu yatsoilwa, kapvatsi mdru tsoilwa, kapvatsi mdru yadjitosha, yadjitosha Mwenyezi Mungu ayeche. Yadjitosha Mungu ayeche. Haizo wandru wangalia, walipviya wala mdru deni, wala mdru yahafa wandru uzisa, fulani fulani. Eka mdru kwatsina ye mapesa ya humlipviya. Wandru urenge garantie. Urenge garantie ukana, apvo mdru yafa woyi, karitsina pvasa sha, ye mwana hahe harenge dhwamana ngudjo do lipva e deni iyo. Ngudjo do lipva e deni iyo. Hau, ye mdru mshe hahe tsoiba na harenge dhwamana ngudjo do lipva e deni hamba. Hau ye mwana mme hahe nge pvanu ngudjo do lipva e deni hamba. Hau mbaba hahe nge pvanu ngudjo do lipva e deni hamba. Ede namna wandru wako urendadje. Haizo, wola hauzisa ka, e apvo dhahabu ngudjo towa zaka, ngodjo towa zaka. Ngodjo djuwa utsihuze utowe zaka. Eka mathalan ngwandzo urenge 85%, eka ngawe na gramu ya 85 ya dhahabu, ngodjo towa ye, ngodjo towa zaka 2,50. Yapvo 2,50. Ngodjo urenge gramu mbili wa nusu uzitowe zaka, ngodjo djuwa urenge mapesa. Eka kutsandza uhuze ila dhahabu, sha ngodjo djuwa urenge mapesa, ilo valeur ya 2,50, utowe e zaka. Madama ila dhahabu ngotsandza uhanso dahoni pvala. Sha ngodjo djuwa urenge mapesa, idjo uka sawa na 2,50, harimwa 85 grammes utowe. Haina 85 grammes ngotowe 2,50. Haina 85 grammes. Eka isa itimu mwaha udahoni. Haizo. Yapvo nge bidiyo wandru wauzise, wadjuwe, eka mdru yahafa ngena deni ho dahoni. Haizo ilo kafa ladjiri, pvoko e malaho yahatru kazitsi, ilo kafa dziro, larema wandru, izo ndrongo izo nge bidiyo rihime riwane nizo. Nge bidiyo rihime riwane nizo. Hauka pvwefa mdru, wandru kwatsuzisa ye zaka yahe yahafa eka hatowa kadjatowa, na pvala ngondo uzisiwe zaka iyo kaburini, na pvala harantsi mali hunu duniani, na pvala wandru kwatsurenge mapesa yahe wandru walipviye deni ila, ze fami zidja, waundjila mapesa, ye mapesa ze fami waundjiliya, kwadjauzisa ye zaka yahe mdru wola atsuitowa, wamsaidiya, kwadjauzisa ze deni zahe mdru wola wamsaidiya, wazilipva, sha wandru wadja, waundjila mapesa, wahafilihana mapesa, wanyisa mfu. Kwadjamuzisa ipvanu mfu afanyadje, ipvanu atowa zaka ukadjatowa, warenge mna riali wahe mfu, wandisa urumia, wandisa upisha wandru mayele, ola mna riali wahe mfu yahantso dahoni, yabidi wauzise zaka yahahe, yabidi wauzise ze kange na dene, yabidi wauzise mdrumshe wahe ngedje, yabidi wauzise mwana wahe ngudjoka ula ndrini, ye mwana wahe apvasa ngudjoka mwangalia ndopvi, yabidi wauzise ka pvanu mdrumshe ngudjoka ubaki pvanu, yedjoka udo mlisa ndopvi, izo kwatsuzizisa, wandru wazidi waza kwatsina haja nizo, kwatsuzisa hata zitrongo izo. Sha pvo wandru ngwaundjilia nawo hata wadjo hudja wafu mndru, direct ngutsopara. Ye ngawe na ralinga, mi na mzumengo mfukare. Ye ngawe na ralinga, amena tsidjindrini. Wallah, nga mwanamshe Farantsa, mwanamshe Farantsa. Ohau wampara, wambiwa ka mbabaye hafu, mbabaye hafu. Basi ohau ngwamuzisa uka, ye ngodjo kubala ralinga. Hawambiwa ka amdjorenga mtsango wa 5000 euros. Ngodjuzo ha, ohau wambiwa ka yo mbapvi titi kena utosha, angalau upare yasa. Astaghfirullah alazim. Ipvanu kasi dahu, unu usilamu ndawu, unu usilamu ndawu. Ipvanu unu usilamu ndawu. Umwanamshe ula Farantsa, embabaye hafu. Ngwendo ho tangani, hapara Komori, basi ngwamwambia ukana, ye ubala ralinga. Udja ho tangani, ngubala ralinga, isheleze bahasha djo kandza riniko wandru. Ndeze bahasha djo kandza niko wandru. Djo kandza niko wandru. Ye usukula ya hafa wadzihe wanike. Ne ndraru, ye ndraru ngwadjo kenda waridi wanike wandru, eni mdru 10000, 5000, wandru wanike wandru. Waridi wanike wandru. Wandru makaburi wanike wandru, bahasha mapesa. Ntsu nyangu, unu mswiba, lintranga, lintranga, linu kafa, linu kafa, c'est grave. Mwanamshe hawambiwa ka ngamina 5000 euros za mtsango, tsirenge mbapvi ya mbaliyo. Basi wamwambia, wallahi alazim, mwanamshe waka hunla pvi anambia zo. Mwanamshe anambia ka bo fundi, ohatru wanambia ukana, iyo mbapvi titi kaina utosha, udzihe mbaba haho. Epvanu udziha mbaba hahe ngoda mzeje. E mbaba hahe ngudziwaje. Hauka udziha mdru hosiwa. Udziha mdru hosiwa. Udziha mdru vaziwa bafuta. Udziha mdru swaliwa. Udziha mdru abalo ende ukaburini enda dzihwa. Hafiniwa. Iyo ndo udziha ridjuwa harumwa usilamu. Udziha ndiyo. Iyo ndo udziha ridjuwa wo harimwa usilamu. Sha mi ntsudjuwa ka mapesa kudjo kenda dzihe mdru. Ndjapara sha mapesa yadziha mdru. Itso tsi Komori. Owandru wadunga amba mapesa yadziha mdru ho Komori. Ngapvo mna hadisi ya paro djira Arabuni, mna hadisi ya, subhanallah. Msabe mna hadisi yo ba, tsudjambilwa tsi da wandru ba, mina gozibi. Sha mna hadisi wa mdjambe usuku ndrwadja. Mdjambe usuku ndrwadja, mna hadisi wa djira Arabu, mdjambe usuku ndrwadja, msamba ba. Basi yo urisa, yo urisa, tsi bahi yo urisa ndrongo ndziro, yo aibu ndziro. Si ndo wandru rarenga ukana, mdru ngodjo adzihe mdru wa mapesa. Sha pvala mdru katsonda swaliya mdru, pvala hata uko swaliya mfu. Ngodjo ona mrende madzihoni, ye mfu nguswaliwa, ye mfu ngena besoin ya swaliwa, ye mfu ngena besoin ya swaliwa, wandru kwatsu mswaliya. Sha pvala ngudjo kamba ramdziha mapesa. Ye mfu ngena haja nawe mapesa yaho. Ye mfu katsina haja na mapesa yaho. Ye mfu ngwandzo mwombele dua. Ye mfu ngwandzo mwombele dua. Ye mfu ngwandzo umswaliye. Sha udjitine batana hata kudja swaliye mfu randzi. Kudja mwombele dua. Sha wende ari tsitoma mapesa mendji tsi mdzihe mfu. Mwanamshe ufanywa hazi Farantsa, yabala zwi 500, 5000 euros. Fami ngamsubutu ambiye mwanamshe woka, yo mbapvi titi, kena utosha dzimba ba. Subhanallah, inga mwandzo afanye, enda pare, enda pare. Astaghfirullah alazim. Ili zindazi, unu mswiba dawu. Ngebidi wandru waeleziwa. Na zambwa, edjuka uhanyonga henyonga, mdjoka zinga zitabisho wandru. Ngamdjoka ngapvo wandru watabihao. Ngamdjoka ngapvo wandru watsudjwandza udjo pvo taswambilwa kadjibilwa hafu. Ngamiswiri. Ngapvo wandru kungwa ngwa nerviao swafi. Ngapvo wandru waniengao swafi. Hauka wazoweya uka ze ndrongo zinu kapvatsi udjo ndo zamba. Wazoweya uka zinu kazina hambwa. Lu, lazima zambwa. Wazoweya ukana, apvo mdru yezamba nguwamenyeleyo ze bahasha. Mdru yezamba nguwamenyeleyo ze marché. Mdru yezamba nguwamenyeleyo yo urisa. Ayizo na mkeradhi, ika pvwafu mdru, mdo uzisa e dene yahahe. Ika mundjila mapesa mumlipviye dene. Ika mundjila mapesa muzise zaka yahe, mumlipviye, mumtole zaka yahe. Ika mundjila mapesa mnike owanahe wadja wale mba hindru wale. Muka mundjila mapesa mnike eyafiwa. Be izo ndizo Mtrume hamba. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba, hambiye maswahaba. Wakati Jabir yahafa. Yo hadisi ya Mtrume. Mtrume hambiye maswahaba ukana, nampishiye efamiyi ya Jabiri mba hindru mwanike wale. Ba efamiyi ya Jabiri ngwaona mswiba wafiwa. Eyafiwa nde uninkiwa. Mtsikubali mdo hadalwa. Na mwishiye zo usilamu wahamba. Pvanu ngarudjwamba izo Mngu yahamba edjuka uhanyonga nahe. Ngarudjwamba izo Mtrume yahamba edjuka uhanyonga nahe. Edjuka urideya na rideye. Edjuka urisabote na risabote. Mi be usho mdru antari mwe internet. Yo s'en fout. Be usho mdru antari mwe ntele, ari mwe dunia s'en fout. Tsina haja. Ngarudjwamba izo Mngu yahamba, ngarudjwamba izo Mtrume yahamba. Mtsikubali mdo hadalwa. Eyafiwa nde usaidiwa. Izo riziwono harimwa ze ntsi zo pvondze. Mi tsika harimwa ze ntsi za kiarabu maha na maha. Mimi, ze ntsi za kiarabu izo tsizizungulia. Ze ntsi za kiarabu izo tsizizungulia. Wananyasi wala Warabu nyongo wazidjuwa. Tsizizungulia ze ntsi izo pia. Ze Suda tsende iho, ze Egypte tsika iho mahana maha djumwa usoma iho. Tsende ntsi zindji, ze Jordan tsende, ze piya tsizungula iho piya. Kapvatsi ze ntsi izo tsizizunguliya. Tsizungula ze ntsi izo. Basi eka mndru afiwa, wandru ngwendo ho tangani, eni mndru bala mna riyali. Mndru bala mna riyali, mrenda nike yafiwa. Ze ntsi izo, eka mndru ngondo tangani, mndru bala mna riyali. Henda nika, hata ntsi za Afrika tsiziono, ntsi za Afrika tsiziono. Tsiziono harumwa ze ntsi za Afrika. Mi henda harumwa ze ntsi za Afrika. Mi uziona ndro. Mi uziona ndro. Wakati swahaba yahafa Jafar, wayambwa Jafar, tsi Jabir, yafa Jafar. Jafar ndo wakati yahafa Mtrume sallam hamba ka اصنعوا لآل جعفر. Lau zaka Jabir au Jafar, yahafa Jafar. Wakati swahaba wambwa Jafar yahafa, ikambwa Jafar ibnu Abi Talib. Wakati yahafa, harimwa e nkodo yambwao Mu'ta, nde nkodo ya Mu'ta. Wakati yahafa Mtrume hawambiye maswahaba ukana, namwapishiye e famiyi ya Jafar. Tsi Jabir, nde famiyi ya Jafar ibn Abi Talib, namwapishiye ba ngwaona mswiba. Hayizo, yapvo tsiziono, basi yafiwa, ye usaidiwa wandru bala mna riyali wamsaidiya. Sha uka yafiwa, ngena mswiba, ngena hamu. Yaridi ado tsaha mapesa nika wandru, ya hindri. Mndru yafiwa. Ya hindri, mndru yafiwa, ulo harimwa tanga. Halafu yatsufanya, apvo ido tseshelwa. Yatsufanya apvo ndizo ngutseshelwa, harendwa maila sinema, harendwa makaseti, habari kadjafanya. Sabu ola tsudziha mbaba yahe, mwambiya, mbaba mndru, mndru mdziha ha dua, mndru mdziha ha umswaliya, mndru mdziha ha balo henda mdzihi, sha mndru tsi mapesa. Halafu wandru kwadjo do tseshelwa, ambila riyo hontsi. Wandru wado tseshelwa. Izo ngizo, ra Ngazidja, hata Maore ngizo, hata Mwali ngizo, hata Ndzuwani za habari izo ngizo. Halafu wandru do tseshelwa, werwa gungu, akala wala tsu, kadjadziya mbaba, do tseshelwa, tsi djindini, hari pvala mndru ngutseshelwa, ngudécouragéwa, ya do tseshelwa. La! Ngutseshelwa za barindi. Ndapvo yatsudunga ndrongo za batwini. Ngutseshelwa za barindi. Hayizo, wandru warenge wafati na tanga, irendwa hama bêtise. Tanga lirendwa hama mndru lolo. Ngutsuenda dahoni la mndru yahafa, ufikiri pvala ndrongo mbi zao. Hata wandru kwatsina hamu ne mfu, wallah lazim. Pvale mfu nge pvala, wo kwatsina haja ne mfu. Pvale ze fikira za wandru za mapesa. Ye rundru ralinga. Fikira zangu za mwa enveloppe. Ye rundru ralinga. Ah, déjà zwi 200. Ngazidjo utosha, kazina utosha. Udani. Pvanu ngapvo mndru yafa pvanu ngwandzo ombelwa dua. Pvanu yahafa ngwandzo ombelwa dua. E yahafa ngwandzo ombelwa dua. Pvale hafa nge harimwa hali ndziro. Nyinyi mumrantse mfu kamtsina haja naye. C'est dur ça. Ça veut dire dans l'islam, si quelqu'un est décédé, c'est nous qui aide. C'est nous qui aide la famille. C'est pas lui qui nous donne l'argent. Comment ça ? C'est n'importe quoi. Quelqu'un, il y a de triste et quelqu'un, il est décédé. Après, la famille vont nous donner l'argent comme ça. C'est quelle honte. Halafu ridjo amba kana djarinike mapesa sisi. Halafu ngutsonda uparisa hama ndru ngona harimwa shughuli, pvala ngwalo zato kwatsina hamu, na ta ndru ndjo kwatsina hamu. Ngutsona ndru hafiliha, wala fungusha na mboda, eza djiridi, pvala wafiwa. Nikata gudugudu, yandisopiwa, ikaza pvo dziho. Pvala to kwatsu, pvala to, wadi wazi hafa, to kwatsina haja naye. Pvala to kwatsu mwambela dua, kapvatsi hata mndru mdjano istighfaru. Wandru wandisopa mikata gudugudu, mikata sini ya sakaziwa, eza djiridi rifiwa, yafa ndo mdzadze. Pvala ngwa harumwa feti, hama furaha. Fidjo, madishi yakaziwa, maele yakaziwa, ndrovi zikaziwa. Halafu eno wandru hadja ngwaninkiwao. Ha? Epvanu Usilamu wamba kana, ya hadja ho tangani yende yabidi unike. We wafiwa nde yabidi unikiwa. Halafu mdja mlekeza zindru ngamtsonika wandru. Mahombe maele hantsi wa pvala na mdjaya, na mdjawa mezani. Epvanu mfiwa, hau pvanu ngamlozao. Pvanu ngamlozao, hau pvanu mfiwa. Non, c'est triste. Nampartage vidéo inu, ba inu c'est très important. Nampartage vidéo inu, tsena mwi double, mwi partage. Namwi double, mwi triple, mwi partage mahala piya, wandru waishiye. Ba linu kafa lahundra wandru. Unu mswiba wahundra wandru. Unu mswiba linu kafa. Linu kafa. Mndru yafiwa, yadjuko darenge mna riali luna inu mswiba ridanike wandru, nswabila katsunda mndru yahala. Ipvala hafiwa, haridi tsena ngudo darenge mna riali luna ridamnikeni. Hafiwa ngana mswiba, hafiwa ne mndru, yaridarenge mna riali ya luda huna ridamnikeni, ridamnikeni. Maudu ya baka yeshe. Maudu ya baka yeshe ya, iso tokwendi, Usilamu nda, utsi Usilamu. Utsi Usilamu, hata utsi Usilamu. Utsi Usilamu hata. Usilamu kwadjamba kali. Izo ngandzao, tsikandza ntswandza nirépéter haku, ba ze ndrongo izo ngazinerve wandru, uka ngutsoenda dahoni, parisa wandru pvala ngwalozao, hama ngwalozao, basi mrende pvala kantsi ngulozo, yaani mahombe, wala wandja hula wali, na mdje iho wabali wa fidjo, délégation na mle, wandru wala ta, apvo tsi ba ngwadungo corriger, maele kadja ifandro, ipvale, mkata gudugudu la, c'est bon, nyantibe ila, c'est bon. Ipvale mwende tangani, mwende mwatowe hasara. Mwende mwatowe hasara, nyi kamdja da tangani, mwende mwatowe hasara, mwende mwale zindru, mwende mkenda mwahale, nyi mkenda mwahale mkure, nyi kamdja kenda mwende tangani. Pvanu pvahayi wasuli daraja ato mazamoni, wandru wadungo towa sashe mazamoni. Astaghfirullah lazim. Ato mazamoni, Bo mwandjo mazamoni kamtsoishilo kamna ngamdjo kaufa mwadziwa, pvala pvatso mazamoni ngwatolo sachet, o mazamoni. Eka ndo mazamoni ngwadzihao, ngapvo warohao mazamoni na sachet. Ngotsona mraba la sachet. Ha, izinu, sachet idja biscuit, boisson, tsi, ha, boisson, na jus na, apvala to mazamoni. Pvanu ngondo adzihe. Ha, tsamba, c'est bizarre. C'est bizarre. Mndru ngondo adzihe. O mazamoni ngwanikona na sachet. Ato mazamoni. Owo ndo mazamoni kutsoshela Mungu. Kutsoshela kabla wala halala pvala ngodjo kanda walale pvaho maudu. Kutsoshela kabla wala hafu ngodjo kanda wafe. Sha o mazamoni tsena ngamtoona masachet, na fidjo, na enveloppe, na fidjo, na subhanallah. Ngapvo ndo kodjibiwe kabla fu mndru, tsi bêtise. Ngapvo mndru hata mbaba na paro mwishe mndru mze, paro sha mndru mze ishiya, itrangaziwa ka inna lillahi na rajiun harimwa micro, itrangaze micro ya mdji uka ngapvo mndru mze fulani yafa, tsisha mndru mbaba adjibiwa, yetsi pvo nde bapvo lewe rasiyo heya. Tsamba ba urende, yekupvo nde, amba uwo mndru mdzima uwo yafa uwo. Amba mndru mdzima, amba yafa uwo, ilo djindru la mfu, uwo mndru mbaba yafanye mashuhuli yahe, nde dahoni yapvo, ze bahasha bo fundi usiku wa leo ngadjo kanene. Yaani kutsona, riwasuli daraja mndru ngudjibiwa pvo yeshe bania yafa. Mndru riwasuli daraja mndru ngudjibiwa pvo yesha mndru yahafa, bari ye bahasha ngedjo kane, wo mndru mbaba kamili. Tsi mwishe hima shisho yanu. Yo ndja isha hadisi, tsi isha hima shisho yanu. Haishe micro pvo yatrangaza, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mbaba fulani hafu, tsishe mze wola amba, etsi pvo nde bo fundi. Tsamba urende, usiku wa leo ngaridjo ukura bo fundi. Tsamba ngaridjo ukurende. Amba leo ngaridjo ukura, ilo djifu la mndru. Ilo djifu la mndru. Ilo djifu la mndru. Ha? E bani haho pvo yahafa ngodjibiwa. Bari ngodjo konu kwa enveloppe, ngodjo konu kwa bahasha. Zinu roho mbi swafi. Zinu roho mbi swafi. Zinu roho mbi. Pvanu hata pvo famna mwana mtiti kwatsondo tangani. Imagine wangali. Lauza wende mazamoni Farantsa udje uone kapvo famna mwana mtiti, uone wandru wendo tangani. Waza uone. Kwana utimu 30. We famna mwana mtiti, kwana utimu 30. Hata Komori. Eka huono pvo famna mwana wandru wendo mazamoni, kwadja timu hata 30. Hata Mwali ngizo, hata Ndzuwani ngizo, hata Maore ngizo. Mna mwana mtiti hafa, ngutsodungwa no hao, ngwatsungo ka 10, wahosoela maiti webalia, ngwatsungo ka do hao, basi wabale mna mwana ulondwa mdzihi. Engodjo mana zila, ndapvo ka kapvatsi maele. Ndapvo kalo mna mwana mtiti, kapvatsi mahomba maele. Ndapvo kalo mna mwana mtiti, kapvatsi sachet za biscuit. Ndapvo kalo mna mwana mtiti, kapvatsi enveloppe za mapesa. Yaani rangi enveloppe ritrendeza hwitswani. Halafu ze hamu ngwadjo dodja weridea. Haina mbi ngwadjo urikaza. Haina ushamfu ngwadjo urikaza. Ili ridécourager heri tsi zambi. Tsi ngaridjo zamba. Ngapvo ndo hantsi ukana ngwadjo doni yenga. Wendea, wenshamfu. Haina mbi ngwadjo unikaza. Ngwalipvo mapesa wadoni menya. Na mi ntsina haja nao. Mamdjo zamba. Eza Mngu mdjo zamba. Eza mtrume mdjo zamba. Edjo ka uhausu nahe. Djo ka uhanyonga nahe. Djo ka uhamasera nahe. Izo ngizo, na mtsozamba nyinyi, ngizo kazitso, wallah lazim. Ngono mwana mtiti, mwana mtiti hafu. Ngotsona do hao, ngotsona wandru 10, wandru 20 ndo mbali. Wandru 10, watsanu, 20, 30, wambali. Basi. Wambali. Sumaya, viens. Viens, Sumaya. Viens, Sumaya. Sumaya, viens. Viens. Hayizo ngotsona do hao do mbali basi. Ohawo wambali. Zabari ndri, au ka katsina mahombe ya maele. Na katsina mahombe ya maele, katsina mituzi, katsina enveloppe zindji, kapvatsi za enveloppe, kapvatsi zo pia izo, nde mana pvoko iyo danger, iyo hatwari, wo mswiba, ya ukana ndrongoo ndo marangani wendji, sha nde ka ngapvo mahombe ya maele, nde ka ngapvo enveloppe, nde ka ngapvo mapesa, na yotsi ndo usilamu, izo Mngu tsi nde hamba, hayizo, ngaridjo uredjeyi hula rakaya, bo wakati usa wende mwindji, risarenge wakati mwindji, ngamdjo do risamihi. Viens Sumaya, viens Sumaya. Ngamdjo do risamihi, ili ridjo undjia harimwa darasa bazi dakika ngeza ntsashi. Ça va ma fille ? Machallah, ça va ma fille ? Ça va ? Ça va bien ? Tu veux dormir ? Tu veux dormir ? Hein ? Tu veux dormir ? Ah, d'accord. Et fais bisous, papa. Fais bisous. Oh là là. Fais bisous ici. Fais bisous. Oh là là. Fais autre bisou, autre bisou. Fais câlin, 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 câlin. Oh, oh, oh. Fais câlin, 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 câlin. Câlin, câlin, câlin. Oh. Fais câlin, câlin, câlin. Fais câlin, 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 câlin. Ah, fais câlin, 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 câlin. Ah, câlin, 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 câlin. Ah, câlin, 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 câlin. Ah, câlin, câlin, câlin. Câlin, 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 câlin. Ah, câlin, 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 câlin. Ça va, ça va ? D'accord, tu veux dormir ? Deux. Oh. D'accord. Ah, ça va. Fais dormir. Fais dodo. D'accord. Maman Soumaya, amène le titine. Bismillahi. Ça va ? C'est bon. Je fais le daras, d'accord ? Bismillah. Hayizo, ngaridjo hendelea mbapvi ntiti apvasa, shele wakati ba usa wende mwindji, ili rindjie mbapvi ntiti oharimwa ye temu yahatru, ikao usiku wa leo ye temu karidja wahira ndjia oharimwa ye temu yahatru. Hayizo ngaridjo tsaha rindjie oharimwa ye temu yahatru, Mnyezi Mungu yarinike maesha mema, Mnyezi Mungu yarinike eza kheri, Mnyezi Mungu yarinike maesha mema, rambe za Mungu, rambe za kweli, rambe eza kheri, rambe eza kheri, rambe za maesha mema, rambe za kheri. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaridjaaliye ruda rambe za kweli zahe dini, ritsike wahara na wandru, sha rambe za Mungu, ritsikubali ngandzo riwane hata ndrongoo hama ndizo rizitowe. Hayizo ngarindjio harimwa ye temu yahatru, na ze dakika kazina uka zindji, uka risarenge wakati mwindji. Hayizo ngaridjo upvunguza mbapvi ntiti ze dakika, ili rindjie mbapvi oharimwa ye temu yahatru, enamna wandru wadjoka udjudjewa entsu ya kiyama, enamna wandru wadjoka udjudjewa bangweni kiyama, sha ngamwona ye temu ngiyo na ndrongoo zindji, na siri wahirandisa ndrongoo zindji zindrwadji, yapvo ye temu bese karina ushinda riwahi ho riwaswili pia. Hayizo iyo nde mana pvoko tsikandza nimwambiyeni uka ndrongoo hama nda izo, ngaromba Mnyezi Mungu zishandje, omalahoni welewe, wadjuwe ukana mndru yahafa, ngena muhimu zabidi ziuzisiwa, yahosiwa, wandru wamswaliye, wamombele dua, wauzise izo yakana izo ne ze tabu, wandru wasaidiye ohao, sha rishandje e mentalité inu, be inu mentalité mbi, inu mentalité yatsudungana na Usilamu, inu mentalité ihozao, inu mentalité mbi swafi, hayizo lazima rizambe sho ngaridjo udeziwa, sha pvwatsikene harara. Hayizo, hautsaha rindjie oharimwa yeze habari zahatru zahusu enamna mwanadamu ridjoka udjudjewa entsu ya kiyama, ridjoka ubaithiwa, ngamtimizi hunu randisa hamna kiswa. Pvala karidja vumbuwa Mtrume sallallahu alaihi wasallam. Pvala karidja vumbuwa Mtrume sallallahu alaihi wasallam, usiku wa leo raha karidja vumbuwa hata Mtrume, raha karidja vumbuwa Mtrume sallallahu alaihi wasallam, raha, sha wakati usa wende mwindji. Ntsondza nirépété haku, ngarivumbuwa mna kiswa mtiti. Ya ukana owandru wa hale wefa mndru, waka ughafilika ne mfu, waka ufiliha ne zahusu ye mfu, waka ughafilika ne mfu, waka ughafilika ne zahusu ye mfu. Fais dodo. Fais dodo. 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 Fais dodo. Dodo. Coucou, fais dodo. Hayizo waka uhafiliha ne mfu, waka uhafiliha ne mfu wadjuwe zahao. Hayizo wakati wa Imamu Maliki wafu mwanamshe. Na mwishiye ndro, ba indizo randzo ridodunga. Wakati wa Imamu Maliki wafu mwanamshe. Ye mwanamshe yafa ola, hauka pvanu wanawashe wo uswaliya mfu. Na sisi risa rihantsi uka izo kazitsi. Rihantsi uka kazitsi. Nyi kamdjoona Komori, wanawashe weswaliya mfu. Nyi djoona ze habari zo? Jamais. Na wo Usilamu mwanamshe ye uswaliya mfu. Nyi djoziona Ndzuwani, nyi djoziona Ngazidja, nyi djoziona Mwali, nyi djoziona Maore. Mwanamshe ye uswaliya mfu. Ye maswahaba wanawashe waswaliya Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Wakati Mtrume hafa, o wanawashe waswaliya Mtrume swala ya mfu. Wanawashe kwatsu swaliya mfu. Ye maiti ngedjao ho dahoni, wandru wakantsi pvala, na utsolila, na ukufuru Mungu, na urama hiyo, na webataani, na ukaliye mfu, na hamba ze haibu zahe mfu. Basi. Basi, yede hazi waloniyo. Watsungo kantsi malahoni, na utsokaliya mfu, na hamba bataani, na tsidjihindrini, kwatsu swaliye mfu. Mi ndja paro ona, ntsudjuwa kangizo, sa mi kadona, mi kadona wanawashe weswaliya mfu Komori, mi kadoziona. Mi ndja do, mi kaona. Mi tsone mfu adja pvala, ho dahoni wahafiliha, na mbiyo, na zililo, wandiso heya, mdjomba sihi, mwana mshe haheya, tsidjindo bihadja, tsidjindo bihadja, wakapvo, wola heya, wola sihi, wola heya, wola sihi, wakapvo, wakaliya hata, wakaliye mfu hata, wakaliya le daho hata, basi, ilizo nkwa kufanya. Hata ye maiti idjusiwa, ho djuswa washemeza. Izo ndizo wafanyao. Na pvo Usilamu, eka mwanamshe ambilwa nge pvala, ho dahoni, le daho la hanyu, le daho la hanyu. Eka le daho ngilo pvala, mwone maiti ya hanyu idja ho dahoni, wandru utawaza waswaliye maiti ila raha ya idja djuswa ho dahoni yenda ho msirini. Raha ye maiti ila idja yenda ho msirini, wandru iswaliya. Hata wanawashe utawaza waiswaliya. Sha kati maiti kamtsu iswaliya bo wanawashe, kamtsu iswaliya maiti. Halafu mdru adja do hada lo karingo do adzimba baba. Ngodzo mbaba ho daho. Baba hangu mdzo daho. Haruni kandru mapesa harudzi. Wewe kuda dzimba baba, zo ndrabo. Bari undrenge mapesa hawo nde unika wandru. Ibata ana botsoka ula utsuka dani ka wandru mapesa wale. Sha kuda dzimba baba. Hata mbaba ho ta kuja mswaliya randzi. Na pvala nge pvala, e maiti ngiyo pvala, kuja mswaliya, kutsonda habari zo. Halafu nda mbarudzi mbaba. Hayizo mratsi kubali batana. Hayizo mdru uzisa. Nde mana pvoko ngandzao Usilamu weleziwa. Lazima Usilamu weleziwa, sha tsi ndrongo za batana. Hayizo, nde mana pvoko waka udo uzisa, ikapvo fu mdru huzisa ze ndrongo. Huzisa ze habari za muhusu, huzisa ze habari zo. Hayizo, Mtrume swallallahu alaihi wasallam, wakati Mtrume sallam, zika udjiri. Ye ukiri mwanamshe, ye udjo ahoso e mdrumme wahe. Mtrume sallam, hambiye mdrumshe wahe Aisha, ukana, "لئن مت لغسلتك." Hadith ya Mtrume. Hambiye mdrumshe wahe Aisha, uka eka hufu huntrendeya, ngamdjo uhosa. Eka huntrendeya hufu, ngamdjo uhosa bo Aisha. Pvake Mtrume alayhi swalatu wassalam, hazamba. Halafu, Mtrume hatrende ha furaha na Aisha. Mtrume hatrende ha furaha na Aisha. Hayizo, Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib, radhiyallahu anhu, wakati mdrumshe wahe yahafa Fatima, yamhosa nde mdrumme wahahe. Ali ibn Abi Talib, radhiyallahu anhu, yende yahosa Fatima, mwana wa Mtrume, mdrumshe wahe. Wakati Abu Bakri Siddiq, radhiyallahu anhu, yahafa, yamhosa nde mdrumshe wahahe. E mdrumshe wahe ndo Asma binti Umais. Ikao Abu Bakr Siddiq hakana mdrumshe wasa tsena, ikao nde yaza Aisha, wambwa Umm Ruman, wo mdrwadji, wo mdrumshe mdrwadji. Sha ngapvo mdrumshe wasa tsena Abu Bakr Siddiq wambwa Asma binti Umais. Bahi wo nde yahosa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu wakati yahafa. Hayizo mdru udjo hahoso ye mdrumshe wahahe. Mdrumme pvahe, mdrumshe pvahe, ye udjo hahoso ye mdrumme wahahe. Sha wanawashe wandrwadji kena ukiri. Kuna udjuwa uhose wanawashe wandrwadji wahafa. Kuna udjuwa mwanamshe uhose wanaume wandrwadji tsi nde mdrumme waho. Na pvo mwandoni zidokiri, sha idja izilwa. O mwandoni idokiri, mwanamme hadodjuwa yehosa wanawashe basi, wanawashe wadodjuwa hosa wanaume basi. Idokiri avant. Sha o wakati wa Imamu Maliki idja izilwa. Imam Malik hadjaziya uka kapvatsi ruhusa ya mndru mwanamme uhosa maiti, ya uhosa mfu, ikao tsi nde mdrumshe wahahe ila mtrume yahamba basi. Ingodjo mana zaka uzilwa mwanamme atsudo hosa mwanamshe basi. Hauka ngapvo mwanamshe yahafa. E mwanamshe yahafa wola, e mwanamshe yahafa wola, haka mwanamshe wa dini, haka ufanya ibada. Basi e fundi yaka uhosa e mwanamshe wola. Wandja ho msutuni ngwahosa. Yo nde mana mwambilwa uka, eka mndru nguhoso mndru, ngandzo mndru udjo shinda asihe ze secret. Ngandzo mndru ulo na roho ndjema ne mfu. Tsi mndru udjo enda atowe ze aibu. Na izo kazitsutundwa ho malahoni ngotsopara mndru enda hoso mndru, horo hapvala humuzisa yapvo ngiyo dja, pvanu ngaritabiho pvala, hauka haheya pumba we fumba dju. Apvo kudjastahiki uke mhosadji. We tsi mhosadji wewe. Izo ndrongo za batani. Ngono mndru mdjini nguhoso, pvala ngo dahoni nguhoso, haroha pvondze wandru ngwamuzisa, yapvo le djoso ngilo dje, nguhambiyo uka, pvanu ngaritabiho pvala hata ngarilindo mndru djau, e mana pvala heya pumba, ngarandzo le pumba ilo rilisise. Ewe fundi dje? Ewe mndru uhoso dje wewe? Na mndru yahafa uhosiwa, uwo wewe wamhosawo kutsina ruhusa ya hwamba mba ndrongo ya mhusu ya hezi ungo zahahe, ze aibu zahahe, izo kuna udjuwa uzambiye mndru hata mdzadze wahe mfu, hata mbaba wahe mfu, kuna udjuwa umwambiye zila secret mahsusu zahe mfu, nawe uhosawo ye mfu. Izo ngizo. Arambe ze kweli bwana nyasi. Ngizo kazitsi. Ngizo kazitsi bwana nyasi. Ngizo kazitsi. Ngutsona ndrongo hosawa ndiso zungulia. Ulala hula hadja, ulala hula hadja, ulala hula hadja. Epvanu eza djiri ndri. Apvala wo mndru, eza djiri ndri, pvala ye mba, pvala ye mba. Subhanallah. Pvala ye mfu ye mba izimbi, halafu rikandza ritremba hindru. Epvanu hwambilwa udjo towa ze aibu za mfu. Mfu yahafa wambilwa wende wamhose ngoridulwa mbiya wandru ze aibu. Halafu wandru wadjaze, ekudjadjuwa ka Mtrume alayhi swalatu wassalam, wende yakahandziwa, yahoswa ni wandru wanga Mtrume. Kapvadja kafidjo. Mtrume kadjahoswa ni kipu ya kamili. Mtrume yahosiwa ni Ali ibn Abi Talib pvanu. E yakausaidia Ali swahaba damba Shakran. Nde yamzingara, ngapvo swahaba damba Al-Fadl ibn Abbas, wende yazingara Mtrume pvahe ola Shakran adoholele madji. Wandru wararu basi. Wandru wararu basi. Waka trois personnes. Ali nguhoso, we mdzima hamzingara, e mdzima nguholelwe madji. Wakana mndru adambwa Ibn Khawla, wadja himi ngwangalo basi. Sha kapvadja ndjidja kipu ya wandru, kapvadja ndjidja kipu ya wanadamu. Halafu apvaha rihentsi rifanye batani. Eka mndru ngwahosa ngwatsungo dja wandru wahimi. Heni mndru ngwandzo adjuwe ze aibu zahe mfu. Yapvo hahosiwa dje, pvala, ridwandza rangale mbero ndrungu yo vide, bese pvala hatolweza mbani. Astaghfirullah alazim. Yapvo we mndru uhoso dje. Yapvo ambe ile djosa ngilo dja, rika humhosa ngutsoka pipa, e mndru uhosiwa nge pipa nge mwangu, mwangu, mwangu nge, mwangu, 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 mwangu nge faible. Bese pvala ha maskini, bese pvala hatolweza mbani pia, bese pvala hatsongulwa e marumbo ne ntrini. Pvala mndru ngwambiye wandru wa e famille, ngwambiye famille he mfu, uka pvala ritsumona nge pipa. Ipvanu ngondo atowa aibu za mndru hafa. Ngondo atowa aibu za mndru hafa, uka hazimbi, uka sheitwa ngisho djau, uka pvala ngarihosa mba ngiyo djau. Izo zo urendwa, zo kazirendwa, zo kazirendwa. Wo ushamfu, wo ushamfu, wo tsi usilamu, wo tsi usilamu, wo tsi kubinadamu. Mndru hoso kadorongowa yevumbuwa ndrongo za mndru yahafa. Ye katowa aibu zahe. Ye mfu ngedje, alhamdulillah, ze ndrongoo ngizo ndjema. Basi, c'est fini. Ye mfu yapvo ngedje, na mdo subira basi, ze ndrongoo ngizo ndjema. Basi, c'est fini. Kapvatsi udjumwa. Subhanallah, astaghfirullah alazim. Ezo, emaana razilo ka mwanamme yatsidohosa wanawashe bahi, wakati wa Imamu Maliki, ngapvo mwanamshe yahafa. E mwanamshe yafa ola, ola mwanamshe wa dini, mwanamshe wa kheri, mwanamshe wa dini, wa mahaba yakandzo usilamu na dini. Basi e fundi yakahumhosa, pvo yarenga wo mhono yahosao, wo mhono wahe fundi wola, wende hata uwaswili oharimwa e wazi. Ndo mhono, wo mhono uwaswili oharimwa ye wazi. Uwaswili oharimwa e wazi. Ngapvo tsola ndziya ukabofu, pvanu hata pvaha wandru ngwadungo filme le djoso, eka wandru ngwahosao, ngwadungo enda hata we filme, we wona zaibu zahe mfu, namna hosiwao, uka hazimbe mba, uka shefu ba, subhanallah, astaghfirullah. Ngapvo tsola ndziya commentaire pvanu ukabofu, basi hali. Yo hata pvanu ngwa filme weke mfu nguhosiwa, ngwadungo ndo mfilme. Wola uhosiwa ngwa mfilme, ili waonese namna liyo ne mba, eka hazimbe mba, eka le shehitswa, astaghfirullah alazim wa atubu ilayh, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Basi, wola fundi wola yakauhose mwanamshe wola. Wola fundi wola yakauhosa, nguhoso, nguhoso. Na katsubidi yatowe aibu za mndru yahafa. Mndru yahafa izo kazambwa, mndru katowa aibu yahahe. Reka mbi, reka ndjema, izo kazambwa. Reke mfu wola huono ndrongo ndjema, mndru kamba. Reka mbi, mndru kamba. Basi fundi yakauhosa ila wakati Imamu Maliki, wo mhono wawaswili oharimwa e wazi. Wo mhono uwaswili oharimwa ye wazi. Eza djiri ndri? Ye fundi wola horoho namba, bade mwanamshe woyi hawono raha. Bade wazi yahe mwanamshe woyi yiwono raha. Intsi nde yalala na wume yadjibiwa. Aibo, mwanamshe woyi hawono adjibiwa. Ye fundi wola hadhwaniya e mwanamshe wola na ndrongo mbi. Wo mhono wahe wawaswili oharimwa e wazi yahosao. Ntsudjuwa hasante namna hindrini. Ntsudjuwa hasante bese ngiyo qualité dje, Allahu aalam, ntsudjuwa, astaghfirullah, ntsidjo undra madhambi. Ntsidjo nanuwa hakuba karitsi harimwa ye fikihi kerimatso usiku wa leo. Leo karitsi harimwa ye fikihi kerimatso, ngasi harimwa darasa, sha karitsi harimwa ye fikihi kerimatso. Ntswandza nindjiye harimwa muswanifu wahe fikihi kerimatso. Wola fundi wola, wo yahosao mhono uwaswili oharimwa e wazi, hadhwaniye mwanamshe wola na twabiya mbi. Harenge uke mwanamshe wola halala na wanaume wendji. Harenge uke mwanamshe wola halala na wanaume wendji, hawono uke mwanamshe wola adjibiwa, hapvo mhono waswili harimwa e wazi, ntsudjuwa hasante ndrongo hindrini, ntsudjuwa hasante ngiyo na qualité hindrini, ntsudjuwa hasante ngiyo na namna dje hata yamba mwanamshe woyi ye wazi inu idjibiwa iwono raha, astaghfirullah alazim. Basi wo yamba le kalima lila, yapvo apvwashewe mwanamshe wola. Yapvo eka ndrabo, hamkaza ndrabo. Eka kweli, wala wakapvala waishiya, eka kweli, apvo wala wakapvala waishiya, havumbwa secret, ya uke mwanamshe wola ngena habari pvo hari pvale. Yaani, yapvo yakomeya ye wazi, apvo, besa djuwa uke mwanamshe ngena habari ndro ndro ndro. Hambe mwanamshe yakaudjibiwa ndro ndro ndro. Mwanamshe yakaudjibiwa halisi. Hayizo ngodjo wala wamzingiza pvala waishiya le kalima lila, tsi nyangu. Halafu eka kweli ngena habari yo ndro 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 pvala wandru wakaudjibiwa, hakaudjibiwa. Yapvo hatowa secret za wandru, kidjabidi ya za. Eka zo ndrabo, apvo akaze mwanamshe ule ndrabo. Na ule tsi mwanamshe akaufanya zina, akaufanya haramu, apvo mkaza ndrabo. Basi fundi wola hata yadjo hamba le kalima lila uka eka pvo nde mwanamshe woyi tsi yawona raha ye wazi inu tsi yadjibiwa. Eka pvo nde wazi inu tsi yadjibiwa. Basi hwamba le kalima lila, omhono wahahe ukole direct. Omhono ukole. Omhono ukole oharimwa e wazi direct. Utsokole uzingarwa. Ye fundi wola hasana djuso mhono hata kaudjakiri. Omhono uzingarwa. Pvoko hadhwaniye mwanamshe wola na ndrongo mbi. Hadhwaniya e mwanamshe wola na twabiya mbi, uke mwanamshe wola ngena habari, pvala hakaufanya ndrongo zindji hakaudjibiwa. Basi omhono wa fundi utsozingarwa. Ye temu yo leo kayitsi, ngapvo tsola uzisa ka ye temu ndahu, ye temu yo sarirantsi ye temu. Rimwambiya no ke temu yahe pvo ni kiyama apvo tsi leo. Risarandisa ndrongo zindrwadji, zirengo wakati piya, zelezao, eka pvwafu mndru, ezabidi rudo uzisa. Izo nde temu ya leo. Ye temu ya leo ndizo. Nde eka pvwafu mndru ezabidi rido uzisa, ne zabidi zifanyiwa, ne zatsubidi zifanyiwa eka pvwafu mndru. Yo nde temu yahatru ya leo. Hata ye titre tsandziha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, nde titre. Hayizo apvo ye titre ye mada ya pvo bangweni kiyama, apvo yo ngedjo hudja usiku ndrwadji, usiku ridjao, apvo tsi leo. Ye mada iyo ngedjo hudja usiku ndrwadji. Ukana ye namna ridjo koroha pvo bangweni kiyama, ngaridjo roha dje, iyo nde darasa idjao. Sha leo, rirengo wakati mwindji usa wenda lera kamili. Sa rengo wakati mwindji, rika hweleza uhusu za habari izo. Hayizo, yapvo karina udjuwa rindjiye e débat. Narendele. Hayizo, e fundi wola hazingarwa wo mhono. Astaghfirullah. Omhono uzingara, kotsuki rudjuha. Owandru waka wena epvala wahosao. Owandru waka pvala wahosao. Wandru waka pvala wahosao, wo naye wamwambia uka bo fundi. Pvanu ngarandzo rihose, djuso mhono bo fundi, ba ridjwandza ripveza wendele. Ye fundi ola hasana yadjuso mhono, omhono hata kautsuki rudjuha. Fundi hazingarwa. Kupvala nguhoso mwanamshe ola. Hamdhwaniya ndrabo. Hakaze mwanamshe ola ndrabo kaka ufanya ndrongo mbi, kaka ufanya ushafu, haka udjibiwa na pvo mkinisha kaka djaka ufanya ndrongo mbi. Omhono uzingarwa pvo yaka humhosa, omhono wasula mwe wazi, utso zingarwa pvala kautsuki rubusha. Wandru wamba fundi djuse, fundi di, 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 kautsuki rudjuha. Kafa lidjiri. Yapvo mwanamshe watru tsola, mashallah, yapvo hasahelewa, ye mada ya leo, hasahelewa, mashallah, mwanamshe watru tsola kauzisa ke mada ya leo hindri, hasahelewe temu, uka ngarelezao, nde za husu mfu, ne zabidi mdru auzise, ne namna bidi wandru wafanye, ne zatsubidi zifanyiwa, ne zo ngazifanyiwao, ne za enveloppe, ne mikate mindji, ne fidjo, ne ndjini, ngarelezao. Naam. Hayizo, ola mwanamshe, ola maskini, hazingarwa omhono pvala, astaghfirullah al-azim, hazingarwa omhono maskini. Wandru waka pvala ze débat zadisweneya. Fundi hazingarwa, fundi hazingarwa, ya Latwif, ya Latwif, ya Latwif. Yeza djiri ndi, fundi hazingarwa mhono. Ayi, uzingarwa dahu. Haka uhose mwanamshe wola, halafu ho wasula harimwa wazi yahe mwanamshe wola, omhono uzingarwa. Uzingarwa, uzingarwa. Ayi, katsushindo udjusa, astaghfirullah. Ye mafundi wa undjiliana, yo ndo wakati wa Imamu Maliki. Ye mafundi wa undjiliana. Ngwarao shawiri yerifanye. Wahantsi wola fundi ho fukoni, uyaka uhosa yene mzade, mwanamshe wola, omhono toujours ngo pvo dju pvala uzingarwa, utsore mwaha makochi na skochi uzingarwa, kautsudisa. Katsudjo hudjusa, uzingarwa pvala. Ye mafundi wa undjiliana, yerifanye dje, yerifanye, ye solution ndi. Ye nusu yahe mafundi wamba, apvo namna ridjo ufanya. Nariungue omhono wa fundi. Eka riungua omhono wa fundi, ye mwanamshe yabale embidi ya mhono iyo, ende yadzihwa niyo. Yapvo nariungue omhono wa fundi, randzi omhono kautsuki rudjuha. Yapvo nari préférer riungue omhono wa fundi, riungue omhono wa fundi, halafu fundi yabale embidi ya mhono iyo, e mwanamshe wo yafa, yabali embidi yahe omhono, yabale yendza he ho kaburi ndadziwa niyo. Pvahe fundi, yakene omhono wa mbidi yado zungulia. Ye nusu ye mafundi, ye nusu amba ashe kena ukiri. Karina udjuwa riungue mhono wa mdru ulo na mo, rihentsi mdru yahafa. Ye mafundi ye nusu amba kena ukiri, riungue fundi mhono yabali wo yahafa bale ndadziwa nuwo, na fundi wenge na mo. Yapvo ye solution, ye mafundi ye nusu amba ye solution, narirenge shononde, ripvuwe ye wazi yahe mwanamshe, rilamuhe riranduwe ripvuwe. Halafu fundi yabaliye affaire iyo yado zungula niyo ho mdjini, leo hadisi. Halafu eka nguzungula yado zungula niyo affaire, yane nusu he mafundi ngwambo ka, apvo kayiri, watsunguwe mhono, sha na watsurenga shononde, walamuhe wahanguwe ila wazi yahe mwanamshe wola, yahafa wola, wayiranduwe, wayihobowe, wayipvuwe, halafu ibaki ho mhononi ha fundi, fundi yayibale affaire ila yado zungula niyo, yado la niyo, ezungula niyo, Uyo tsi habari nyangu tsena, yo tsi habari nyangu. Kafu, yo tsi habari nyangu. Ngodjo kapvo yo affaire, uka fundi wa kabili, itso handulwa ibaliye, honko de nado zunguliya, astaghfirullah alazim, nguna risitiri, bapvo yo, ilo kafa. Yapvo mdru ye mwona ngutsodjo rambiwa tawe, e bapvo mdru ngudjo kosubuta do la mbe ndru ye nayo katadjo kudjusa le kode lila, ladja ya affaire ila, yarenge mahela tu, mdru ngutsodjo, bapvo mdru ngudjo kaureka. Yapvo ngudjo do djuso mhono ya wangaliya, ado angaliya mhono ni wakati adjo udisa djusa affaire ila, ado angaliya ho mhono. Yapvo disa mihira ndziri timize kiswa ba ye mwana lala, ni lazo mwana ba, zida go katsi nyawo. Hayizo, yapvo wananyasi ze habari zo kazitsi nyangu, omuhimu ze habari zika ndziro, sha eza djiri ndi. Eza djiri pvala ngwaone débat, wala ngwatsungo amba narungo mhono wa fundi, wala wamba ashe, ritsungo mhono wa fundi, nari pvwe mwanamshe ye habari iyo, ye fundi ibalo nkode nado zungula niyo, ye zungula niyo, yarenge affaire iyo, yake niyo, ado, hayizo wani, mafundi ngwandiso ishiliana, ya rifanye dje, rifanye dje, rifanye dje, débat ndiso henda, ze habari ziwaswili Imamu Maliki, Imamu Malik pvo za mwaswili afanya, Imamu Malik hadja. Imamu Malik pvo yahadja hamba, "أيفتى في المدينة ومالك فيها؟" Ingapvo mndru udjo subuti yatowe fatwa. Ngapvo mndru udjo subuti yadjibu suala la dini. Ngapvo mndru udjo subuti yadjibu suala la dini. Ngapvo mndru udjo subuti yadjibu ndrongoo raha, na pvo ngami pvanu Imam Malik. Imam Malik, ngodjuwa, Imam Malik. Imam Malik hadja, handjia ho fukoni, e mafundi ngo pvondze ngwatsungo reme débat, narungu mhono wa fundi, mwana mshe adziwa nuwo, ye nusu ashe, narunguwe, ya mferi ila fundi aba lonkode na do zungu la niyo ye, la niyo ye, la niyo, ado hundra ze baraka izo, ngodjuwa ze baraka izo, azihundra. Haizo Imam Malik handjia, pvo yandjia Imam Malik, hauzisa wala fundi, uka ye fundi. E yapvo waka uhosa e mwana mshe wo yihwamba. Iwe la fundi amba ndjamba ndrongo amba ashe amba, amba izo wahamba. Amba izo wahamba, ridjo huvukisha. Amba izo wahamba, ridjo hundra shawiri. Amba izo wahamba, ridjo hundra shawiri. Aya. Amba ridjo hundra shawiri. Astaghfirullah lazim. Haya. Basi, amba ridjo hundra shawiri. Yafanya. Le shawiri yadjo kauli hundra dali. Le shawiri ola Imamu Malik. Ola Imam Malik, hamwambiyo ka amba izo wafanya ufanya. Ola mndru amba ka mimi izo nahamba, tsidhwaniye mwana mshe wo yuka hafanya nayi. Tsidhwaniye mwana mshe wo yuka hafanya ndrongo mbi, ndrongo za kishamfu na ndrini, Imam Malik amba pvo basi, humkaza ndrabo. Na haina mndru yakaza mwana mshe ndrabo, haina mndru yakaza mwana mshe wa kiislamu ndrabo, ye uremwa mbuda 80, 80. Lazima aremwa karavashi, bwa, aremwa 80 fois. Imam Malik amba, apvo hudhwaniye mwana mshe wo yina ndrongo mbi, humdhwaniya uka haka ufanya zina, humdhwaniya uka haka udjibiwa, humdhwaniya uka haka ufanya ndrongo zindji halala na ume wahe, na pvo yetsi mwana mshe wa dini, humdhwaniya mbi. Haizo ola Imamu Malik harenge mbuda, handiso bihe fundi ola. Hamreme mbuda hata, hamreme mbuda hata, hamreme mbuda hata, o wakati ya waswili, ye 80, ye mbuda ya 80, o mhono wa fundi udjuha. O mhono utsopvuha udjuha. Pvo yasa yaremwa ze mbuda 80, hauka hadhwaniye mwana mshe ula ndrabo, mkaza ndrabo, basi yapvo mremeya ze mbuda zila, ula mhono wa fundi udjuha, ye hadisi yisa, ye mwana mshe ahosiwa, randzi usiku uwo Imamu Malik hahantsi ukana, kapvatsi ruhusa ya mwanamme udo hosa mwana mshe, itsotsi nde mdrumshe wahahe basi. She mwana mshe udjo hufa, na hosiwa ni wanawashe. Ye mwanamme udjo hufa, yahosiwa ni wanaume. Haizo eka mwanamme nge yapvo, mwanamshe kwatsudjuwa, mwanamme nado wa guide. Mwanamme nado amba fanya, ufanya, uhose dja. Mwanamme ya wa guide, wado fanya. Sha mwanamme atsidjo enda ye wazingaro wanawashe, hasibabu nde zitrendwa izo, haizo hautsaha ritsende hule ndo ukana wananyasi watukufu. Ye mada yahatru ya leo, rikandza ridje rihadisi uhusu enamna wandru wadjoka ubaithiwa ho makaburini, enamna wandru wadjoka, isareleza iyo, leo rikandza releze namna e jugement idjoka hendelea pvo bangweni kiyama, enamna Mwenyezi Mungu yadjoka urongoza eziumbe zahahe, enamna e jugement idjoka henda, na iyo mada ndziro, iyo mada itriyao hara, iyo mada itriyao iman, iyo mada ya ulila, iyo mada ya utowa matsozi, iyo mada ya urinditsa ze roho, iyo mada ndziro, ezidjoka hendelea pvo bangweni kiyama, ne mahakama yadjoka hendelea pvo bangweni kiyama, yapvo ngarikantsi iyo e mada iyo, hata inshallah ze ntsihu zidjao zinu, maudu lundi mfumoraru kapvwana ukaya darasa, maudu mfumoraru kapvatsi darasa, mpaka nde mfumne, ne mfumne iyo ndo usiku ridjoka heleza e fikihi kayiri matso, ye mardi ndo usiku wahe darasa yahe fikihi kayiri matso, baanda yapvo mercredi kapvatsi, yapvo jeudi ka Mungu arihanamo, ndo usiku ridjo fanya e darasa yahe bangweni kiyama. Au rihentsi ye fikihi kayiri matso, ngamdjo voti yapvo mambe, au rihentsi ye fikihi kayiri matso, ye mardi rihentsi ritsifanye mardi, hata ye jeudi dje rifanye fikihi kayiri matso, ne mardi rifanye ye thème rakandza rifanye leo. Ye thème ya leo, yapvo bangweni kiyama, enamna wandru wadjoka ubaithiwa, neze groupe zidjoka enda zaone ze raha, neze groupe zidjoka uona mabaya, ili ridjuwe enda zipvi, ili mndru atrawe ze mbi, mndru yafanye ze ndjema, ngaidjo hendelea darasa ye mardi, rirapporte fikihi kayiri matso, dje rifanye jeudi, ngamdjo utsunguwa ukashe, ye mardi narifanye ye darasa pvo bangweni kiyama, ili rendjeze imani hakuu, baanda yapvo ye jeudi dje rifanye yahe fikihi kayiri matso, apvo nyi nde mdjo utsunguwa, haizo raha ridja timizi ye darasa, ngaridjo vumbua wana kiswa wa ilibasi wa Mtrume sallallahu alayhi wa sallama. Hayizo, yapvo nyi nde mdjo utsungo kashe, eka tsono wendji watsungo, wadjo tsungwa kashe, narifanye mardi, yefikike rimatso, rendelee, hata ye jeudi, dje rendelee ze habari za pvo bangweni kiyama, hayizo ngamdjo udjuwa, nyi nda nyi mdjo utsunguwa yapvo, mrambiye ukashe fundi, ye mardi, narifanye ye mada ya bangweni kiyama. Yo mada ya ulila, yo mada ya uroha matsozi, yo mada ya usikitisha, yo mada ya utriya imani. Hayizo, yefikike rimatso, ngedjo kahamba ezidjiriyo, ngedjo kahamba ezilawanao, sha iyo, pvanu ngwadjo utseha. Hayizo yapvo nyi nde mdjuwao, ngamdjo uwafiki uka ye mardi, narifanye darasa ya pvo bangweni kiyama, ye namna ridjoka udjudjewa, ye namna mitrume wadjoka uparwa, ye namna sisi ridjoka uparwa, ili ridje rifanye ye mada iyo ya pvo bangweni kiyama, nyi nde mdjuwao ukana pvo yefikike rimatso, narihentse mardi, ripvehe jeudi, no ye mardi rifanye mada ndziro, ya ulila, ya uroha matsozi, ya urinditsa ze roho, ili ye imani, yiheye, ilo malahoni, wala mhe ilishe imani, shiredjeyi, hayizo ngamdjo utsunguwa yapvo, raha, mdjo do tsunguwa, raha nedjatimizi naziya, ndjavumbuwa mtrume leo, yapvo ntsina udjuwa niziye darasa, o wakati uhisa, ngaridjoka uziya pvasa, sha ntsina udjuwa niziye darasa, wandru wendji ngarionao, ngapvo ntsina udjuwa niziye darasa, raha redjavumbuwa mtrume, beshwa ndrongo mbili, beshwa dakika mbili, hauka eka mndru ali shahula, kadja unga mtuzi yapvo shahula sho kashina raha. Hayina mndru yamba ndrongo, yamba mahadisi, yatsuvumbwa mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wa sallama, yapvo emndru wo nge harimwa hatwari, emndru wo nge harimwa danger, haukana apvo rakadjaone raha yahe le kondo hondo, nno mnofu. Emtrume ngarimvumbwa ndrini, ngaritsungo vumbwa na kiswa waili basi, riziye, hafu ngaridjo hangaliya omwisoni, riwone enamna mwavoti owendji, eka owendji wavoti uka ye jugement pvo bangweni kiyama, mahakama pvo bangweni kiyama, namna djoka ukaya, neshe imani, neshe yuhara, na ikaye mardi, au yefikike rimatso, na ikaye mardi. Owadjo voti wendji, ndizo ridjo fanya. Eka wavoti wendji uka ye mardi nafanye, pvo bangweni kiyama, ne jugement, namna djoka ukaya, ili ririndinde, rifanye mardi, yefikike rimatso, eke jeudi, ngaridjo uduka. Eka ndo amba she, narifanye yefikike rimatso bo fundi ye mardi, hata jeudi, dje rifanye pvo bangweni kiyama, nyi wanyi nda nyi mdjo utsunguwa. Hayizo, hautsaha ritimizi mtrume swallallahu alayhi wa sallam, hautso mvumbwa na kiswa waili basi, mtrume alayhi salatu wassalam, ridjo uziya, basi, waka djindru kafiri, le djindru kafiri lo, lidjwambwa Swafuwani. Pvanu ngapvo Swafuwani Muislamu, ngapvo Swafuwani kafiri. Yaani, pvanu yomkinisha mndru kafiri ngena dzina la Muislamu. Yomkinisha mndru Islamu, mndru kafiri ngena dzina la Muislamu. Yomkinisha mndru Islamu ngena dzina la kikafiri. Yokiri. Ngapvo Waislamu walona madzina ya makafiri. Ngapvo. Na ngapvo makafiri walona madzina ya Waislamu. Hayizo, ngapvo wakati mtrume ngamndru alembwa Swafuwani. Sha wo nde kafiri, sha tsi nde Swafuwani Muislamu. Haonana na mwananya ngwao Maka. Ngo hadisiyo, ngo hadisiyo. Wola Swafuwani, ngwambiye mwananya wola uka pvanu, ngwambiye wola mndru adjwambwa Umair ibn Wahab. Mndru kafiri adjwambwa Umair ibn Wahab. Wola Umair ibn Wahab ngwambiye Swafuwani uka bo Swafuwani ngodjuwa. Pvanu, eka tsi ndapvo nilona dene zindji, eka tsi ndapvo nilona malene natsushinda nadolipva, tsi bahi nilona wana wendji, ntso udjuwa ndo pvedjo ka urenge responsable wado wangaliya, hamba tsidjo roha hunu, nende Madina, nende nauwe Muhammad, nimtreshe sho nonde sha puwazo yafe, she problème nilo nayo, eka tsende tsimuwa, owandru wahahe ngwadjo hunizingara waniuwe. Isha roho mbi tsiyo. Ngutsoandza yende Madina, yatsoenda uwe mtrume basi. Ngutsoandza yende Madina, yende yauwe mtrume basi. Astaghfirullah. Ye mtrume haurende. Pvahe lila djindru Swafuwani djindru lila. Sha ngapvo Swafuwani dzina la Muislamu, ngapvo Swafuwani kafiri. Wola Swafuwani kafiri wola. Hamwambiya mtrume uka. Ayo, hamwambiya wola kafiri Umair ibn Wahab uka utsikane harara. Eka emba ndrongo ndiyo, ngamdjo renga. Eka emba ndrongo ndiyo, ngamdjo renge garantie. Tsirenge garantie, ngamdjo lipva ze dene zahaho piya. Nane mapesa uyatsahao uhentsi zo wana haho ngamdjo unika. Ngamdjo angaliya wana haho ndo walisa niwangaliye, omuhimu eka ngodjo shinda utsorenda nayi Muhammad wola. Eka ngodjo shinda utsomwaswili umuwe. Bari lemewa inu suku atsodo hamba djau, djau, djau. Utsomwaswili umtimize. Astaghfirullah. Badi ngapvo ndro ndza roho mbi. Badi roho mbi wade. Badi roho mbi wade muyi. Badi shiyengo shindji shopatsa mndru aibu. Nge prêt yatowe ze mali zahahe. Yalipve wola kafiri wambwa Umair ibn Wahab. Yamlipve mapesa. Tsi bahi. Yarenge garantie. Yadolela owana he kafiri wola. No muhimu yatsowaswili Madina, yauwe mtrume yafe. Wola Umair hamba basi, ile mba ndrongo naka mharaniyo. Eka ngodjo nika ze mali nilipve, hamba muniko danzi la basa ndzo. Ndzo. Hende harenge ze mali hamnika zindji hamba enda lipve ze dene zaho. Hamba bala paquet tsali ntse, enda hantsi zo wana. Habali. Subhan. Roho mbi wade Swafu, roho mbi. Ngotsowa mapesa utsu, ili mtrume atsende ulwa basi. Badi roho mbi mndru yengo mndru, badi uyengo mndru katso dzina bi, badi mndru yengo mndru. Ani ngotsono ka mali yaho watuma, ngotsomnika no muhimu yatsonda, ya wo mtrume basi, yatsomdirikisha. Astaghfirullah alazim. Basi, wala Umair ibn Wahabi, harenge, haendo ndani yahe. Harenge mna shononde, roho mbi ndziro. Harenge shononde. Basi mna shononde wola, haka hama mna ndelo kwamba, sijui mndru amba dje, ye shifarantsa, sijui mndru amba dje, comment on va dire en français, yani, mna shononde, yani, mna shononde couteau, mais c'est couteau, dala na zonde wala wahali wala, na zononde wala. Wa na zononde wala, ama mna poignard, harenge mna poignard, tsola mna poignard. Basi harenge mna poignard. Basi apvo harenge mna poignard wole mna shononde wola, amtriye sumu, amtriya poison, sumu amtriya piya. Hata ze poison, hata ze poignard zipvala, harimwe mna sumu wola amtriya poison, pvoko ye sumu ile, poison ile, hata idjo undjia mwanadamu ho zungoni ngutso hufa. Ye sumu ile hata idjo undjia ho zungoni mwanadamu ngutso hufa. Ye sumu, sumu dangereux. Basi harenge mna shononde wola, hambwandazo harimwe siri. Hapvana nkandu na djuba. La kafiri. Hapva ze nkandu zila ne abaya, habwandaze mna shononde wola, haroha rangi Maka, ngwendo Madina, yende yauwe mtrume. Badi roho mbi urisa. Badi roho mbi ndziro, badi mndru yengo mndru. Badi mndru yengo mndru yotsodjuwa hamkaza haina kunobi. Subhanallah alazim. Mngu narauni, Mngu narinike subira, ba ye maadui kwatsusiuha. Mngu narinike imani, Mngu narendjeze imani na subira, maadui kwatsusiuha. Haina usiku ngwatsungo panga, haina usiku ngwatsungo tunga, haina usiku ngwatwaliyao. Namnadje, namnadje. Ili watsoritari mwa mashaka, ili watsoriwa, ili watsoritimizi. Mngu narauni, Mngu narinike subira, ba roho mbi ndziro, roho mbi ndziro. Mndru yengo mndru. Ngapvo wandru pvoko wambilwa ka wetso myenga rangu pvo tasi. Ngapvo wandru wakeli. Ngapvo wandru pvoko eka ushavumbwa mndru nayi, mndru tsodjo kashe, wewe, wetso myenga rangu pvo tasi. Ntsudjuwa kanyi isha le kalima ilo. Ngotsodjo ona mndru nguyengwe mwanamshe wola bure, au nguyengwe mwanamme wola bure, au nguyengwe mbaba wola bure, halafu basi hata wandru tsodjuwa, hata wandru tso sante. Eka wisha ngumvumbo nayi uka fulani wola mwi, mndru tsodjuwa ka hayi daza. Eka ndawe, wetso myenga rangu pvo tasi. Ngapvo wandru wakaliyo ka mndru tsamba wewe, wewe, we si hudjo ka wetso myenga, apvo kuna paro mvumbu wandru. Ngapvo wandru pvoko, ngwaona ze swifa izo kana, wo uparo ka, wetso yenga fulani rangu pvo tasi, wewe. Ani wandru wangwao. Ukana randzi katswandze mdzadze wola, wola basi. Kana uparo mvumbu wandru. Kwa mndru wola ye kandza wone mwanamshe wola. Bu basi. Yani apvo kana uparo she mwanamshe wola vumbulwa ndro ya djibiu, jamais. Kana uparo. Kana uparo ishiya vumbulwa ndro ya djibiu, yapvo yetso menya. Besho haisha vumbulwa ndro, yetso menya. Yetso menya. Ngwao kwa watsi, namna mbi ngwao kwa watsi, ngwao kwa watsi. Yani mamenya ndjema, tso ipviwa bure, maipviwa bure. Wallahi, tso ipviwa bure. Ngapvo di hadisi ya paro djiri Marseille. Hadisi ya djiri Marseille, imenye, iwahi imenye ndola. Iwahi idwandze imenye ndola. Yani wandru pvoko tso ipviwa bure. Wandru wa roho mbi. Yani mtsodjuwa ka, besho ishe mwanamshe fulani avumbulwa ndro, mwanamshe wola, mashallah, bahi, ya myenga, yetso mmenya. Apvalafu tsikandza nilole mwanamshe wola, bahi yetso mmenya, dola, dola, ola, lashe, wewe bo fulani, yani, wetso myenga fulani randzi pvo tasi. Wewe wotso myenga fulani, wotso yenge bani yaho randzi pvo tasi. Wotso yenge mwanamshe wola randzi pvo tasi. Wotso yenge mbaba wola randzi pvo tasi. Apvo kutsina ndjema udjo paro zikubali. Besho atsidjida kuno paro zikubali, uka wetso, ayi, wo paro woda wandru pvoko, yani, yo swifa ya wandru wakuparo keli uka myenga Mngu randzi pvo tasi, wale myenga mndru, yani, wetso yenga, wotso myenga rangu pvo tasi. Wandru ngwao. Besho pvatsina sababu, besho afanya nayi reka afanya ndro wetso myenga. Basi ngapvo wandru mndru yakandza menye ndola. Yo Marseille ikandze menye ndola iyo. Wandru wakantsi otrengweni, harimwa place, ngodjo ze place andra dingo kantsi, wapvapvo wandru wao, wapvapvo, wapvapvo wengi. Wandru wao wapvapvo. Wandru wakantsi pvo place, ngwahadisiyo, wapviri mwanamshe. Basi mwanamshe apvira ola, watsoka mndru pvala, vantara, waushi, na ndrabo, na udjidjaziza, na utiya point. Badi ngapvo wandru wandza point. Hata hotsomenye mwanamshe wahe bani haho. Mndru yamtriye kudi. Mndru yadjidjazize no utsodeya mwananyaho. Udeye mwanamshe sawa ne bani haho. Udawe, udeye mndru ulo sawa ne mwanamshe waho utsomdeya. Astaghfirullah alazim, Mngu narauni. Utsokaze mwananyaho dzina bi. Basi wo mwanamme nge hotrengweni, ngo harimwe place, ngo trengweni akantsi. Akantsi, ye ngodjo zadjiri. Pvapvire mwanamshe wola, mwanamshe. Ula teka tsumdjo ula ndopvi. Sha ngutsonda djitine point. Pvo yaone mwanamshe, ngoda pvo yaone mdzadze. Ngodjo mdzadze apviri. Ukoze place izo ngizo. Ngapvo place zilio Paris na Marseille na mahala, mahala wendji. Yaza wotsoka ntsini yapvira wotso mkala mbapvi. Izo Mwenyezi Mungu azamba harimwe Kur'ani ukana ngapvo mahala pvoko, ngapvo ndziya pvoko mndru yepvira, lazima mndru yashamfulwa mbapvi. Ngapvo place spéciale. Ngizo, wala lazima ngapvo place. Na pvanga misuri ngapvo wadjo unerve ha Marseille. Mi ça va, mimi alhamdulillah. Mi tsi izo ya udeziyo, mi tsi deziwa hata izo dazi. Zile mwanami, ngapvo wandru walo Marseille wadjo unervea, na ngapvo wandru walo Paris wadjo unervea. Bisa pva mimi mzidju, ngapvo place zilo Paris, place miraya spécial ilo Paris. Ngapvo miraya na place spécial zilo Marseille. Eni yapvira yapvo, lazima ashagwa. Heni yapvira yapvo, lazima akaliwa. Lazima ukaliwa. Lazima wahwandise eshaya hata mpaka ndeshe hitswa. Nda wala Mtrume swallama yambo kana, namtrawe mtsidoka ntsoma pvareni mwangalia ndrongo za haramu. Mtsidoamba ndrongo za tsumhusuni. Hayizo Mwenyezi Mungu hamba الذين يصدون, ndo wandru kongo watsungo baya ze ndziya. Pvoko ze ndziya izo mndru kasubutu pvira. Ngamba la pvoko mndru kasubutu pvira. Hauka we pvira lazima utafunywa. Ngodjo tafunyilwa. Hata udjo pvira, basi wotso angalia, wa utafunya, wa utafunya ndro, ze place izo ngizo, Marseille ngizo, hata Paris ngizo, ho midjini ngizo, hata Komoro midjini ngizo, ho midjini, hata Ndzuwani ngapvo ze place izo, hata ho midjini Ngazidja ngizo, hata Mwali ngizo, hata Maore ngapvo place, wandru wako kantsi ngizo, ze place izo ngizo, wandru kantsi spécial ngizo. Mulamba ri Paris kapvatsi ashe ngapvo place. Enda ze place, sa ntsufumbwe mira, ntsushambulwa ka tsi da mra, ntsufumbwa mra, sha Paris ngizo. Mi ngamdjuo Paris ndro. Paris mi hwidjuwa ndro rahana Marseille. Paris mi hwidjuwa ndro. Ze reri zilo Paris pia, tsidja nyumeni Farantsa. Ndjafanya maha mindji, she Paris mi hwidjuwa ndro. Ze Paris mi udjuwe mira ya ndro. Hauka mi uzungulia. Emi uparwa hwindji, mi enda hwindji. Paris ngamdjuwe ze reri pia mi uzidjuwa. Kapvatsi mahala mndru adjo urenga reri au train, ntso hizidjuwa, mi uzidjuwa ka ze train ze ndo ye Bretagne mndru urenga dahupvini, zinu ngorengo Gare de Lyon, zinu ngorengo Montparnasse, zinu ngorengo tsidji dahupvini, zinu ngorengo Gare de l'Ouest, izo pia mi uzidjuwa. Reze métro, reze train mi uzidjuwa, emira mdjuwa, ngapvo miraya ilo na wakomoro wako kantsi hazao, ndo pvo djioni, wenda kantsi, pvo djioni, watsodo kalia, ngao, wo kantsi. Wo kantsi ya wado kalia. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. Place spéciale tsodo kalia. Mndru we pvira mndru tso kaliwa. Ari wola rantsi wola. Pvala wone mwanamshe wola. Ari pvala rantsi wola. Wola hawara ya fulani. Ah, oui. Wola mndru pvinde mbeha hunu. Oui, c'est vrai. Wola mndru pvamfanyila hébergement. Mndru pvinde mfanyila hébergement. أستغفر الله العظيم. Fulani amfanyila hébergement, akambeha hunu. Na pvala radja mtrahi. Ari pvala hamtrahi swafi. Ari pvala harenge. Ipvanu mkantsi ngamlao nyama zahe mabani hanyu. Ngamlao ze nyama zahe mabani hanyu. Ngamlao ze nyama zahe mabani hanyu. Ngamlao ze nyama zaho wanasho hanyu. Kudjadjuwa kamri ya kantsi ukaliyo mwananya. Eka ngo kaliyo, ngo kaliyo, pvala ngolo nyama ya mndru ya mbitsi. Kudjadjuwa ka intswa kiyama ngodjo nikwa nyama ya mndru ya hafa udo ila. Haina mndru ukaliyo, le calomnie, tu connais pas, tu sais pas. Si tu parles mal des gens, derrière de dos, mndru ka, udo mkaliya umvumbwa nayi. Wende mahala ukantsi ngotso vumbwa mndru fulani, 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 umvumbwa, kudjadjuwa ka pvo ngolo nyama he mbitsi. Apvo ngolo nyama he mbitsi, yentswa kiyama ngodjo nikwa nyama ya mndru ya hafa. Udo ila, oharimwa djahannama. Sababu ndri, udo kaliya wandru, uvumbwa mndru nayi. Ezo ze place izo ngizo, ze place izo ngizo, hata Moroni ngizo, hata Moroni ngapvo ze place izo spécial. Mndru akantsi ni apvira wa mkaliya. Mndru akantsi idja ya Marseille, Paris, pia zidjao midjini. Mndru akantsi ni apvira watsodo mkaliya umvumbwa nayi, ari pvala ula fanyao, ari pvala ula rantsiwa, ari pvala ula rengwa. Ewe hindri, ewe hindri, ula rantsiwa, ula fanyao, أستغفر الله. أستغفر الله العظيم. Bahi, ngapvo mndru akantsi amenye ndola. Hautso djidjazi, akantsi otrengweni, hula trengweni Marseille, wo mndru akantsi otrengweni Marseille. Basi mwanamshe ula, ula teka tsumdjuwa. Basi pvala, yaani, ye fiancé wahe mwanamshe wola nge ho trengweni hula. Yende yatsongeza ye ndola yatsumenyeha. Yatsongeza ye ndola yatsumenyeha, ndapvo ke fiancé wahe mwanamshe wola nge pvala. Nge pvala, nge pvala. Basi fiancé nge pvala. Nge fiancé udjo kolole mwanamshe wola nge ho trengweni hula. Na woyi udjidjazi izo katsudjuwa, kawa e fiancé nge pvala. Udjidjazi izo. Akantsi trengweni, apvo yaone mzade yapvira, yaone mwanamshe wola yapvira, yadjisao, yareme mnango wahe, yapvaya, yadjisitiri, yapvaya ndo, ngupviro. Aone mwanamshe apvo yadjilekeza yendao. Na mwanamshe, kuwe tsodo djusema tsoangalia, we rudja, أستغفر الله العظيم, we rudja. Basi apvo yamwona, pvala ngwandzo yadjitiniye point, halafu wandru waka pvala ngwaduko, oh, ngala tsola pvira. Ndo ngwadungo amba, ngala mzade tsola pvira. Oh, no, ewala wando, wala badi wakishewe, wala wakishewe, wala, ewala wando, ewala djandi, ewala, wando isa habari, ewala djandi. Basi wola mwanamme wola ngudjidjazi izo na udjinika makurundu. Ngwambo, ula hawara hangu. Hata yeka tsumdjuwa ula ndopvi. Sha pvala ngutsandza yadjitiniye point. Epvanu ngotsota point. Usidjini ye mwanamshe wahe bani haho. Ngotsota point, usidjini mwanamshe wahe bani haho. Udjitiniye point za ndrabo. Udjitiniye point za ndrabo, point za ndrabo. Badi shetwani ufanywazi. Mkutsoda djitiniye point. Badi mkutsoda djitiniye, ndete yadjitiniye point, أستغفر الله العظيم. Ala ngudjitiniye point, ula hawara hangu, ula wahangu, ala fondro kabala, oh, ekubode sa, ula waho, oui, ula wahangu, ula wahangu, ula, na zila ndrabo hata yeka tsumdjuwa, sha la ngutsandza yadjitiniye point. Badi point nge ajali. Badi point nge ajali, adjitiniye point. Ah, ula wahangu, ula mido, ula wahangu, ula, Ola déjà ngamina mna muda, ola mina mna muda, ngudjidjazizo, ola déjà mina mna muda, mina mna muda, masikini mwanadamu. Woko wata, masikini mwanadamu, ola déjà mina mna muda, mina mna muda. Ngudjidjazizo, ngudjidjazizo, kari ola wahe. Ola wahe, astaghfirullah lazim. Na pvala teka tsumdjuwa. Basi ye mwanamme yaka pvala, ye mwanamme yaka pvala, ola nde fiancé yahe, ola nde fiancé yahe. Hamuzisa. Kadjamwambia ka nde fiancé, hatsomuzisa. E ola mdahu. Hatsomuzisa bahi. E ola mdjina wo ndahu, mwanamshe ola. Hamuzisa ola amba, e nde mdru wahe, amba ola mdahu. Basi mwanamme ola hadjikaza neze nkalizi. Hadjikaza neze ndrabo no usubuti. Havumbwa mdji mdrwadji. Ola mumdahu pvini. Ola mumdahu pvini. Basi mwanamme ola amba basi wena ndrabo. Iwo mdji wa uvumbuwe ho tsi ndo hawo, wena ndrabo. Wola nde fiancé hangu ndjoka humlola. Tsidje mkantsoma rengweni hunu mdru amba ze ndrabo, mwe sidjini wanashe ndrabo, mwe djidjaziza bure za ndrabo. Basi wola wo kumdji. Wola wo mdjini wa vumbuwe, wola tsi ndo hawo. Wola mwana ngombi uka wola nde fiancé hangu, wola mdjini hawo mahala fulani. Wantsi ze ndrabo za. Aba he wola mwana, ha? Yapvo samahani ba. Badu ufanihana. Badu ufanihana. Ze ndrabo no ushi. Ari ufanihana, ufanihana dahu. Ze ndrabo. Kotsukandza udjidjazize upvwe bani ya ushe. Badu ufanihana, ufanihana dahu. Ufanihana dahu. Dahu. Ze ndrabo no ushi. Wallahi lazim, yentso ishila ila hadisi yake mndru yakaunide ya mimi. Na pvala teka tsundju. Mndru pvoko yetso niyenga, ateka nidji. Yekadji Djibril ewuondo pvi, yekadji ewuondo. Ateka tsundju. Sha ye roho yahe yetso niyenga. Basi yetso niyenga. Haina mba ndrongo ishiya, na vumbulwa yetso tangaza. Basi aka harimwa gari, harimwa mna bisi. Ngarimwa bisi ngwendo, ngunivumbo nayi, ngundeyo mimi. Yapvo wandru walo pvala warenge kazi la kweli. Na ateka katsundjuwa, katsundjuwa. Wola mndru ngarimwe bisi la ngutsondeya, ngutsonda nondeya. Nyinyi, mdungo mwishiliya, nyi kamtsumdjuwa. Yeka ngamumdjuwa wola. Ha, nyi kamtsudjuwa. Halafu wandru waka pvala yo, pvanu wondro. Ndo wola mdungo mwishiliya. Halafu andiso nivumbuwa Djibril, tsidjilo. Wo, nyi kamtsumdjuwa. Mimi, tsidja. Basi, astaghfirullah al-azim wa atubu ilayh. Wola mndru ngudjivumbuwa na hindri ni pvala, kudamba, uwo kamtsumdjuwa, kamtsumdjuwa, mi nde umdjuwa. Wola amba ye uwo harende, hamba uwo hako hatru. Hako hatru, hako hatru. Izo yafanyo hatru, dahoni hatru, zindrongo yafanya, ha, ha. Na mdjo shangaya. Kamdjazidjuwa, izo yafanyo hatru. Na mi tsiko garini, yo hadisi pvoko mi tsika présent, mi ngam harimwa le bisi ngam odingoni. Ye mndru hapashiya ngundeyo. Ye ngarimwa e mrondo woso na harimwa e mabisi, le bisi, mi ngam odingoni, mi tsipasha pvala. Sha tsireme ye kofiya hangu ne le koti na nkandu ndja takemba. Ngundeyo na mi ngami pvala, ngundeyo na univumbuwa na hari tsiko hawo, izo nafanyo hawo, Allahu a'lamu, Mngu nde udjuwa. Basi watsoka mndru mba pvala hamwambiya, mwambiya ka undawe. Hatsomka usha pvala amba undawe. Pvanu ye mndru umdeyawo, doyi. Ye mndru umdeyawo uwo tsoyi. Tsomka ushiye umwambiye. Ba haka uhanangaliya. Basi ngodjo mndru yengo mndru, shiyengo. Roho mbi. Roho mbi. Hata hotengweni zo, zo tsoshinda mndru e roho yo kambi. Basi nika uhanangaliya, ete katsundjuwa. Hamba tsi ndoyi, ba uwo mndrwadji. Hari tsi dabi, tsi ndoyi, uwo mndrwadji. Wandru wamba ashe, karidja paro isha Djibril waili, karidja paro isha hunu hunu, si udjuwa mdzima basi. Si udjuwa mdzima basi, karidja paro isha waili. Aba ngundeyo, ndo kwa kasa, halafu, ata eka tsundjuwa mi ndo birandzi. Ati ko hawo, na wata eka tsundjuwa, astaghfirullah. Kamwana nde mwendza roho mbi. Ani haizo, ndimana pvoko eka mwono mndru hadja hotengweni pvanu, hadja ndeya mndru, wandru kwado répondre. Kena tsokiri ngasi 500 personnes. Kena tsokiri video idjoka hangaliwa ni 10 000 personnes. Kena ukiri video idjoka hangaliwa ni 8000 personnes. Wandru wawo piya, watsike mndru udjo dja pvwa djaride. Yo kena paro kiri. Yo kaikiri. Lazima wotsoka mdjamba na itengweni. Kena ukiri, wandru kwado djibu, wandru tsomrantsi. Halafu ne timizi, mi tso mbloquer direct. Zabari ndipvo ko mubloquer. Bo fwe mana utso subira mrantsi ndi. No. Hauka Mnyezi Mungu hamba harimwa Kur'ani, nde Kur'ani. Mnyezi Mungu waye hazamba oharimwa Kur'ani ya ukana, إذا رأيت الذين يخوضون, eka uwono wandru wafanyiliyao Mungu bêtise. Eka uwono wandru wafanyiliyao dini bêtise. فلا تقعد معهم, utsikentsi we nawo, utsike pvwadzima we nawo. Eka hukantsi we nawo nganyi pvwadzima ngamvivewo na uhadisi pvala. Mnyezi Mungu hamba, ngamdjo utsanganyiwa pvwadzima harimwa omoro wa jahannama. Hauka pvo we mnafiki, إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. Hamba ndini, Mnyezi Mungu ngudjo kautsanganya wala munafikina, ne makafiri mwa omoro wa jahannama. Haizo, ya mimi mubloquer mndru. Hauka tsono kawi mnafiki, yadja tengweni, lazima adje yadjambe mbapvi. Lazima adje ade wandru. Haizo, tengweni pvwa wandru, lazima wadje wasibaliya mabwiri. Udjuwa mabwiri, pvwa wandru hazi yawo mabwiri tu. Wasidja harimwa pvahanu pvwa wandru, pvwa ntrongo ndjema, be kasidja avulikiye. E asidja na mabwiri yahe. Asidja na mabwiri. Udjuwa mabwiri, wa wandru pvoke haza wotsodja na mabwiri basi. Tengweni, wokona paro amba izo la ndo ambao. Kona paro shila zo shao, wotsodja wadeya, wotsodja watemba, ye, haizo, mi ntso bloquer. Hauka we kandja mbloquer mndru wo ngami nda mi naye, ami wahangu tsena. Yapvo mndru tsanganywa mi nawe ntsu kiyama. Mwenyezi Mungu nda hamba harimwa Kurani. Eka uono mndru ngufanyilo Mngu bêtise, ne dini bêtise, hukantsi ngo hadisi we naye. Hukantsi ngamdungo tseha we naye tsena. Basi ngotsodjo tsanganywa we naye direct nde jahannam. Mwenyezi Mungu hamba, "إن الله جامع المنافقين." Mngu yetso watsanganya wontsi piya, re wanafiki, re harimwa jahannama jamia. Haizo mndru kadona mndru ngudeyo mndru, weridi wendja harimwa paji, weridi mwe hadisi, na unandaji. No, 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 no. Eka hundjiya mwambiyo ke izo kazirendwa, c'est fini, djilao. Wono mndru handja pvahanu ngutiyo commentaire ngudeyo mndru, ndjiya mwambiyo ka hodeya mndru izo kazirendwa. Subutu mwatakambe izo kazirendwa, izo amba wo ushamfu. Umwambiyo ka izo kazirendwa, basi, umlawe. Sha eka ngwandzo udo débattre hakuu na indrini na, apvo hutsa utsanganya hapvwadzima naye, hauka pvo ngo mtromvu, nde mana pvo ko mi ntso wa bloquer. Ko ntsuandza nitsanganywa mi nawe ntsu kiyama, ntsuandza wake ami hangu ntsu kiyama. Eka tsone mndru woyi, e haza he tsodja tengwe na bala mabwiri, yadje atre mabwiri. Na pvo hambilo uka, yani, tunda dzima lawola, lotso weze yasaya. Eka wono mndru, yarendadje, yabaliya tunda lawola. Hadja ngwandzo yarendadje, yaridi yawoze yasaya. Haizo apvo mndru wa mabwiri, wo mdjamba nayi, tengweni. Haizo, narendeleze habari, ridjo utimizi, haizo, wola swahaba wambwa, yani, wola kafiri wambwa, ridjo ruziya pvasa, on va arrêter maintenant, ndola kafiri wambwa ndopvi, ndola wambwa Umair ibn Wahab. Mwishele kiswa wu, harenge shononde. Hauka pvala wola kafiri mdzima mbo kana ngumlipviyo ze deni, yafanye ze ndrongo piya, halafu eka sa mlipviya, yende ndahupvi, yamlipviye, yadje yende yauwe mtrume. Halafu e kafiri wola. E kafiri wola bale shononde, hatiya poison, sumu, pvoke eka mndru wa mndru hafu, eka urungu mndru ngutso ufa direct. Habaliya ye, habale shononde shila. Basi pvo yabaliya ye shononde shila, hashite sumu habwandaza, hawaswili Madina. Pvo yawaswili Madina, hawaswili msireni. Hakaribisiwa, handja ho msireni. Hahantswa ho usoni. Ye maswahaba wo ngwafikiriyo ukana, ye maswahaba wo ngwafikiriyo uka pvala wola mndru udjo yasilimu. Na pvala contraire, ye ngudjo yauwe mtrume. Pvala ngwandzo yabale mabwiri yahe yawo, wonao, yabaliye takarima yahe mabwiri ne mavushe yahe mabwiri yawo, ngwandzo yadje yanye wandru, yadjo tengweni, yadje yatre mabwiri yawo, yatre mabwiri. Yani, yamba mabwiri, yani, yadje yatre mabwiri yawo, ho msirini yadje zele vushe, bilila ne batani yahe mabwiri yahe. Haizo, wola mndru abale shononde shila, ye niya yahe ngudjo uwe mtrume. Ye niya yahe katsuhudja, yadje, yasilimu. Halafu hakantsi usoni. Yeze fikira zahe ngurengo ukana, ngulindo mtrume, swalla salam, eka harongowa, ye mahadisi yende pvo hari, yatowe shononde, dja, yarunge mtrume yafe. Halafu mtrume ngurongowa, ngurongowa, mtrume haziye darasa. Mtrume hamwambiya wola, ya Umair, mdjeni waridjiliya ho msirini hunu. Ngamina suala nakandza nihuzise. Umair hashanga. Naam, naam. Na pvala Umair ze fikira zahe ngulindo mtrume hafile ne darasa, yatowe shononde yamrunge. Halafu mtrume hamba ka ngamina suala nakandza nihuzise bo Umair. E pvala emna shononde, wambaliya, wamtiya oharimwa esiri, wambala udja ho msirini, e objectif yahe mna shononde wo hindri, wokandza udjo fanye hazi ndri ne mna shononde wo. Wola Umair hadjuwa, ha, shononde ndashi, shononde ndashi. Mtrume hamba utsi, hayi, utsi, hatsi le fidjo, calme, calme-toi, calme-toi. Hamba nde shononde, washibaliya, waka mahala fulani, warongowa namna fulani, wamba namna fulani, fulani yamba nguhulipviyo, yangalo wana haho, wenda ho haho, warenga shononde, washitiya sumu, washibaliya, udje uniuwe, niyambi. Roho mbi keza lulu, roho mbi, shiyengo shindji sho patsa mraibu. Roho mbi, uke mndru mtso myenga, apvo kana uparo fumbwando. Hamba, utsobale shononde isho uka mahala fulani, hwamba ngo udje uniuwe. Subhanallah. Ngotso hudja udje uniuwe basi. Yetsi urende. Wola kafiri, wola havurize shononde. Harenge shononde shila shivuriza pvontsi, hamba, "أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله." Tsiamini uka Mnyezi Mungu ye mdzima, tsikubali uka we mtrume, emana mahala nakaya kapvatsi yaniona, kapvatsi yaishe zo nahamba, itsotsi Mnyezi Mungu, yapvo tsidjokana, Mnyezi Mungu haupvuwe daika Djibrilu, hadja hahwambiye zadjiri, izo kweli we mtrume, hauka ngowambiwa zindji na zindji, ngowambiwa zindji ni Mnyezi Mungu. Hayizo hasilimu hapara le shahada, Mtrume Muhammad, hata wo makafiri wakubali uka mtrume, ye ngwambo eza kweli, wakubali uka mtrume. Hadja neza kolo makafiri, hayizo ngaritimiziyo pvanu pvasa, ha utimizi mnakiso mtiti, rire salamu riziye, wo kafiri wa mwando hakubali uka kweli mtrume ngwerewa habari za loha Mungu, yo nde mana pvoko ha utimizi, ngapvo kafiri yadwambwa Rukana. Le kafiri lo ili rivumbwe mtrume riziye, rire salamu, kafiri kula do hambwa Rukana. Basi Rukana wakana nvu, mdru kashindi ya musa pvontsi. Wana nvu, wana mada wala waheze ze wrestling, wala dungo wana ze judo ne wrestling, mdru kashindi ya musa, wana nvu swafi wotso zingara mdru da, mdru ausu mdru pvontsi. Basi ye bwana uwo wadwambwa Rukana. Rukana uwo hakana nvu, mdru kashindi ya musa. Basi Rukana parisa mtrume ndziani, hatoreya mtrume. Basi pvo yatoreya mtrume sallallahu alayhi wa sallam, hatoreya mtrume, subhanallah. Hamwambiya mtrume ukaya Muhammad, ngamwandzo niwane nawe combat, face à face. Ngamwandzo niwane nawe face à face. Eka hunishindi, ngamdjo silimu, owe mtrume wa kweli. Eka tsihushindi, ntsina usilimu, uka we mtrume wa ndrabo. Ye kafiri wola hatoreya mtrume, hatoreya mtrume. Hamba ngwandzo awane na mtrume. Na ulo kafiri lendza nvu, mdru kashindi ya musa pvontsi, ngwandzo yawane na mtrume. Halafu ye maswahaba wandja harara, yo tsi nyangu. Mdru tsobula mtrume awane nkomba. Eka mtrume hapasulwa shahitswa apvo, wandru kwaparo na aibu. Eka mtrume auswa pvontsi haliswa kafu, yo aibu. Ye maswahaba wadjuheni mdru ahimi ngwandzo awane. Ali ibn Abi Talib, radhiyallahu anhu, ahimi amba bo mtru, nibule place niwane. Mtru amba ya Ali, kantsi ba ula Rukana, ula djindru la nvu, kantsi. Omar ibn Khattab amba amdjiyo, mtru amba kantsi, hantsi fidjo, hantsi, hantsi fidjo. Kantsi. Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu hadjuha ahimi, wo mtru nibuliye, mtru amba Abubakar Siddiq kantsi, Rukana, la djindru la nvu, kantsi. Uthman ibn Affan hadjuha mida uhimo, mtru amba kantsi, hantsi fidjo, kantsi. Hamza ahimi, mtru amba kantsi, kantsi. Heni yahima mtrume ngutsu amba kantsi. Heni yahima, ye mandza nvu yekina Abu Dujana. Dujana ahimi. Ye maswahaba wendza nvu Abu Dujana, ilo djindru la nvu ahimi. Hambilwa kantsi. Yekina Al-Miqdad ibn Ma'ad ibn Yakrib ibn, wahimi. Mtrume amba namkentsi. Hambe kafiri woyi, kadja mtoreyani, hamtoreya mimi mtrume Muhammad. Hamba ngwandzo yawane nami mtrume Muhammad. Kadja amba ngwandzo yawane nami, hamtoreya mimi. Hambe katsi mshindi ngudjo silimu yandjo harimwa ye dini. Hauka nguono kangena nvu kapvatsi mdru koshinda musu. Eka hanshindi yapvo kana usilimu. Apvo mi nde undjiyo, ye maswahaba wandja harara bo mtru utsindje wo tengweni, utsindje ho shiwandzani, ho mtru amba mi nde undjiyo. Mtrume sallallahu alayhi wasallam, ngodjuwe habari. Na mumswali mtrume, ba mtrume kadja kafenya. Mtrume kadja kamhara, yeka ndo shangazo erendinda. Mtrume katsondza muislamu ado shangazo erendinda. Muislamu tsotsodeziwa hudécourager, habari udeziwa. Fulani hadja hanyi mabwiri, haudeya, ba hudécourager. Tsina utowa darasa tsena, beka tsitowa darasa mi tsododeziwa. Hayi, tsodjosha mrabale mabwiri. Yadje yanye mabwiri. Halafu unerve. Non, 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 non. Ketsondza mdru yamenasewa. Hau mwanamshe uvaya ndro, hupviri mahala hudeziwa, bwibwi la unafiki, halafu décourager. Tsina uliva tsena, ba nevaya, mi tsododeziwa. Non. Utsodjosha mdru atowe mabwiri. Utsodjosha mdru atowe mabwiri. Halafu urudi udécourager, utole bwibwi. Hau nga mwanaume pvoko eka ngwandzao dini wadjitoleya, ane pvala hakari mwa bange, yakauhuza bange, halafu ashandje, yadungwe dini, nge ndjema, halafu wandru ndo mtsashia. Wola ka mlevi, wola kadjao, ngwandzo adjifanya rahi, she yo hala, baharekele. Halafu wotsoda décourager, pvatsi décourager, hamdjo kaurantsi, ba ndo kwadungo ntsashia. Non, non, non. Utsikubali udécourager. Mwanamshe wavaya ndro ngotsashela hari, ze nguo zila, pvala ze nguo zila, eka ono djoto, pvala tsidjido, pvala mwanamme wala kufanya, pvala wala fundi wala. Ani mdru atsambe ngwambo za Mungu, halafu atsideziwa, keno kiri. Lazima kwamba za Mungu udeziwa, izo mdru atsiparo décourager. Utsione mdru abala mabwiri, hadja utrina mabwiri, halafu ye mabwiri yala ya udécourager. Contraire bidi udjibiwa pvo wahundra mdru yabala mabwiri, yani pvo wahundra mdru yalona mabwiri, djibiwa, astaghfirullah, ndo djibiwa. Izo, Mtrume sallallahu alayhi wasallam kadja kubali amenasewa, yetsi mdru mhara. Mtrume tsi mhara. Mtrume ye shujaa. Mtrume ye shujaa. Ye kadora mdru yabala mabwiri, yadja yapvo, yadja unyo mabwiri. Mtrume kadokana dja naye. Mtrume ngwambe za Mungu katsi mhara. الذين يخشون ولا يخشون أحد إلا الله. Ye kari mdru tsotsi Mungu. Ndo wandru pvoko hambe za Mungu, kwatsura mdru tsotsi Mnyezi Mungu. Basi. Wasa wadjitola fidiya. Waulwaya, wadeziwa. Pini. Basi Mtrume handjiya ho shiwandzani. Handjo harimwa ye terrain. Ye maswahaba wahimi ho dingoni mwa Mtrume sallallahu alayhi wasallam. Wahimi ho dingoni mwa Mtrume. Ye maswahaba ndiso djitiya Mtrume courage. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Pvahe makafiri. Astaghfirullah al-azim wa atubu ilayh. Ye makafiri. Ye makafiri wahimi lale kafiri la Rukana, lo djindru la nvu. Wadungo djibiwa, haya, mtsambaze. Wadungo djibiwa, mtsambaze, mreme. Wadungo djibiwa pvo, ye Mtrume adjoka hulwaya, pvo Mtrume adjoka huswa pvo ntsi, ngwadjibiwao. Ngwadjibiwao hata, ngwadungo djibiwa. Ili waone Mtrume ya uswa pvo ntsi, ili waone Mtrume ya dzubiswa, ili waone Mtrume ya tabi. Yani ngwadungo djibiwa, wadungo djibiwa. Kudjuwa wandru wahe mabwiri, wadjibu wawo, wandzo wadje watre mtrume nkudi, wandzo wadje wamenye mtrume, wandzo wadje warikishe mtrume, astaghfirullah alazim wa atubu ilayh. Haizo maswahaba ngwadungo ta courage mtrume. Mtrume adjubo shi wandzani mwa mze. Ye kiemba ndjema yahahe iyo, ya Allah. Ye kiemba ndjema mtrume kakaze kiemba, ye nuru iko wali ya mtrume Muhammad, mtrume alekeze kiemba hahe. Haifungu ndrondrondro, angalie ka mtrume atre kiemba. Angalie wandru wakutra kiemba wadjisao duniani. Angalie ka udjwandza wangalie emtsi ya kiemba ndjema idjisao mtrume Muhammad sallam. Ye kiemba hahe. Angalie uso wa mtrume atriye kiemba ndjema yahahe bo mze. Halekezo wananyile wahe hatriye kiemba. Mtrume alekeze nkandu ndjema yahe ya ivaya. Mtrume alekeze nkandu ndjema. Mtrume hadjiprépare. Mtrume adjubu ho shiwandzani. اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم عليه. Le djindru kafiri lalibua. Ilo mndru kashindi yaliusa, ilo djindru la nvuu, ilo, eka udjwandza wangalie taille yahahe, udjwandza angalie djirima hahe, ne djirima ya mtrume, ngodjo ona différence, uka wo mndru ulona, ulo mnene na djirima, woko ngandzo wandru watsanu 10 wa mzingare dja, nge wa muse, wo djindru wadambwa rukana, ngandzo wandru watsanu wa mzingare hunu, wandru watsanu wa mzingare hunu, wakaya wadogo mbanata, wadjoka ushinda wa muse, ilo djindru la nvuu. Na mtrume hadjubu, mtrume kadjaka muhara. Mtrume tsi mndru muhara, mtrume na sewari ndjindji ya shangaziwa. No, no. Mtrume handjia, direct. Mtrume sallam handjia, hamba, bismillah. Eka tsi ushindi ngo silimu, mdjo silimu. Mtrume hahime position ya, ya Allah, ya Allah. Mtrume hahime position bo mze. E bwana ula habala le fidjo lahe lila bala ze nkode ngudjo. Handisa le fidjo, hatriya ze nkode, waizuki. Hapveha waizuki bo mze, harida pveha mawashigeri bo mze. Hapveha sasa eswiri komi ashi harimwa ejido. Ngwandzo yapveha, nge harimwa ngutsopveha. Mawashigeri, ze nkutsu dashi ngutsopveha. Hadjipanga djindru kafiri la nvuu. Hadjipanga neze, zani, kibadashi, hakantsi kibadashi, hakantsi ye ze nkutsu dashi, hapveha ye mawashi, hapveha ye ze nkutsu dashi, hapveha ye mawashigeri, hapveha ze karate zahe bo mze. Mtrume sallam toujours nge en position. Mtrume nge makini. Mtrume ngutso mwangalia. Mtrume katsina fidjo. Bwana ula ngutso la hula ta fidjo. Mtrume nge makini. Mtrume nge taratibu. Mtrume nge na hikma. Mtrume ngwangalio. Mtrume nguono malo mndru djao. Mtrume nguono malo mhono djao. Mtrume nge taratibu. Mtrume nge makini. Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtrume nge taratibu, nge makini. Ye fidjo ula bala hula hadja gwa, gwa, gwa. Mtrume hamzingara. Mtrume hamkaza pvo dingo dju haka humrema ogoshi bo mze. Yo ndo harimwa ejido ambwa ogoshi. Haka humzingara djau ya mkaza djau ya mepwa. Mtrume haka umusa ogoshi. Mtrume hausu le djindru kafiri lila. La mndru kashindru lidjusa. Mtrume haliusu pvontsi. Le kafiri la djundru pvontsi ngutapalo. Kafiri ladjuha. Ye kafiri hambia mtrume uka naredjeze. Naredjeze ba ndjaka prêt. Naredjeze, ndjaka prêt. Mtrume hamba kapvatsi tabu, naredjeze. Première ya handani mtrume hasa shindi. Première match, première match. Mtrume hasa mtowa kao, tra, hamusu. Ye kafiri hamba, naredjeze ba ndjaka prêt. Mtrume hamba kapvatsi tabu, naredjeze. Ula kafiri harida redjeze. Ye kafiri harida himi. Hadjipanga. Hamba ngawe prêt kutsi prêt. Mtrume hamusa, ngawe prêt. Hamba ngami prêt. Hamba endzo. Haya. Mtrume himi toujours nge makini, nge makini. Ye bwana ula bala ze mbio ngudjo hambe shatsi djindini. Mtrume haka humrenga harimwa sasa eswiri komi ashi bo mze. Haka humrenga ya mrumilie koshi guruma. Yo ndo harimwa amrumilia koshi guruma. Awa mrumilia ntsudjua nda ipvi mtrume arumia zahe haka umusa. Ekati sasa eswiri komi ashi yapvo ntsudjua koshi guruma. Ntsudjua nda ipvi mtrume haka humrumilie dra. Mtrume hamusu deuxième fois. اللهم صل وسلم عليه. Mtrume hazingare kafiri hamusu tsena dra. E kafiri alazwa pvontsi. E kafiri nge pvontsi. Oh, naredjeze troisième fois. Mtrume hamba kapvatsi tabu. Troisième fois, ou troisième fois, naredjeze. Haya. Mtrume haredjeze troisième fois. Mtrume toujours nge makini, katsina fidjo. E bwana ula bala ze mbio ngudjo, gwa, gwa, gwa. Mtrume harida mkaze dra. Mtrume hamusu. اللهم صل وسلم عليه. Basi mtrume pvo ya musa nkado ya raru troisième fois. E kafiri ula hamba amdjoka uziya. Amdjoka usilimu apvasa. Eza bari ndini usilimu wo. Mtrume hamwambia urende. Ye kafiri hamba pvanu mimi. Ntsuwa na mi nawe bo Muhammad. Hauka ze nvu zahangu, wandru kwashindi waniusa. Sha randzi ngotsoniusa huniusu, tsikubali uka ngawe na wandru wahusaidiao, wola ndo ladaika, wambwa Djibrilu, ulo na ze nvu, apvo ntsohumona, ngutsoni bwanda laho dingoni hunu, hansindi hanreme pi, tsiu, wandru wafikiri wende uniuso, pvanu uniuso tsi ndawe bo Muhammad, sha wo inde daika Djibrilu, apvo ntsohumona hadja hahwangaria, habwanda pvanu ngutsonirema djido, yeniuwa, tsipara le shahada, ngamsilimu, hauka tsikubali uka ngosaidiwa ni Mnyezi Mungu, nde yapvehe malaika, wadjo waniremeze djido zinu nehiwa. Hata uwo kafiri mhodari, yakana nvu, basi apvo yausiwa, hamba hakubali uka mtrume ngusaidiwa ni Mnyezi Mungu. Ye malaika ngwao pvo hari, ngwamsaidiao. Hata mpaka ndapvo ngaridjo honana wananyasi, Ewandzo uzise masuala, au ulo na ndrongo, ngudjo pveha ye message oharimwa ye telefoni, ngedjulwao 07 53, ngudjo pveha message harimwa 07 53 45 21 42, au upare oharimwa ye numéro yeka kedjakiri, mndru rudi upare tsena wakati ndrwadji tsena ba ngedjo kiri, baanda yapvo tsena, amomba Mwenyezi Mungu ye abonnement hangu ila yarendadje, amomba Mwenyezi Mungu haraka pvanu, redjeze tsena ye abonnement iyo, eka Mungu apvendza, amomba Mwenyezi Mungu redjeze abonnement. Baanda yapvo ngaridjo onana harimwa ze darasa, ngapvo wandru wamba ze darasa wadopveshewa WhatsApp. E mndru wandzo ye WhatsApp yapveshewa ze darasa, ngudjiungo harimwa ye numéro telefoni iyo, 07 53 45 21 42, ngudjo parisa ze darasa zinu, mi urudi tsena karatimizi tsizipveha WhatsApp, mndru haziparisa WhatsApp ze darasa zinu, mndru haziparisa imo, harimwa ye numéro iyo, ka enregistré imo, hau WhatsApp, au Viber, ngodjo rudi tsena udo parisa ze darasa zinu, ika ngwandzo uzirenge facile. Hata mpaka ndapvo naronane, ngaridjo honana, ngarishukuriyao, Mwenyezi Mungu arinike za kheri, ngaridjo hangaliya ze commentaire, riwone owavoti owendji. Eka owendji wavoti ukana ye mardi ritowe darasa ya bangweni kiyama, yawe darasa yahe mardi, ngaridjo towa ze habari zahusu bangweni kiyama, uka risareleza, ika wandru wasa roho makaburini, riwaswili harimwa ye shiwandza sha kiyama, Mwenyezi Mungu ngudjo yahukumu ezo mbi zahe, yapvo eka ze commentaire wavoti wendji, ukana nareleze ze habari zo bangweni kiyama, ne jugement bangweni kiyama, namna idjo kahenda, ye ngaridjo ka ujugé wadje si wanadamu, yapvo eka riono wendji ndo wavotiyo, yapvo ngaridjo ufanya darasa ye mardi. Eka riono ka wavoto wendji nde fikihi kerimatso, yapvo ngaridjo ufanya fikihi kerimatso ye mardi. Hayizo ye yavotiwa yindji, ndiyo ridjo ufanya, ye ndzima, ndiyo ridjo ufanya ye jeudi, sha ye mardi, ngamdjo angalia enda ipvi yo mwatsunguwa hakuu, ndiyo ridjo ufanya ye mardi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.